Thiang Thlarau kan sawm, na tuu bang kan hruai. Jesuh lam le biatak le nunnak sinah kan hruai ko. Thiang Thlarau kan sawm, na tuu bang kan hruai. Kan thangṭhat lai, khuaruahhar lianngan Bawi, kan biak lai, a lianngan siangpahrang. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu. Nunnak le zeizong ngeitu, na bia in zeizong ka lam ca ceunak a si. Nunnak lam ding hmuhsaktu, na bia in nunnak na pek. Na thisen in sual man na liam. Na fa sining na ka thim, zungzal nunnak na ka pek. Kan thangṭhat lai, khuaruahhar lianngan Bawi, kan biak lai, a lianngan siangpahrang. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu. Khuaruahhar nunnak na bia, van le vawlei cu rawk hmanhseh, na bia cu a hmun zungzal lai, zungzal in Yahweh. Kamhmi har vainam nakin a har deuhmi na bia. Van le lei zeizong vialte cu bia thawngin na ser. Kamhmi har vainam nakin a har deuhmi na bia. Van le lei zeizong vialte cu bia thawngin na ser. Kamhmi har vainam nakin a har deuhmi na bia. Van le lei zeizong vialte cu bia Hello. thawngin na ser. Asile kan ka thaw doh rua kan puṭam pah si ka thawt pah si nazi pakhat ah ei dih ding kan si ko nain kan caan khel tein thok khawh ṭhan kan i zuam lai tlawmpal te ka van hnu doh chun hnu a si lai cang caah khan thlacamnak in bawmh si loin ngaihnak tu in bawmh khawh i zuam hna usih law ti kha van sawm ṭhan kan duh i puar nawn te kan ei dih hnu in thlacam lei i a ṭhawng deuhmi si loin khan mit au deuh tein khan cawnnak ngeih khawh le i teltum khawh kha i zuam hna usih ti kha ka zawn tein van sawm ṭhan kan duh i zanlei cawnnak kan hram thawknak hnga ding caah Pu Mawng Mawng nih thla a kan campiak ta lai. Kan zapi thlacam hna usih. Van le vawlei zeizong vialte ser i a kan dawtbiktu kan Pathian Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian misual mipalh kan si ko bu ah Bawipa nangmah na kan dawt i nihin ni caan hna hi na kan on i na bia cawnnak le nak a thar in na kan pekmi cung kan i lawm tuk. Maw kan Pathian zinglei caan ṭha na kan pek dih hnuah atu ah Bawipa kan Pathian caan le pehzul tein cawnnak ngeihnak ṭhan kan ngeih caah Bawipa caan ṭha na kan pekmi cung kan i lawm tuk. A kan cawnpiaktu kan sayapa nih Bawipa ai timhtuahnak vialte hi hika a rami a cawngmi vialte kan caah Maw kan Pathian aa timhtuahnak thluachuah kan pe law nangmah cu khamtu le Bawipa na sinak le zumh awk tlak na sinak kha fiang tein kan theih khawh nakhnga ding caah cawnpiaktu siseh a ngaitu kan karlak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak in nang nih lam kan hruai kho tiah a kan khamtu Jesuh na min in zaangfah thla kan cam kan Pathian. Siseh, lawmhnak tampi ka ngei. Tu caan cu cawnpiaktu sawmnak ah kan zapi ti kut bengh buin van sawm ta hna usih. Ṭhut bu in cang seh ti dawh si hi. Kut bengh buin sawm ti kha a hmaan bakmi si. Jesuh min in sawm ti kha cu khi Bible ning in cun Kawl nih maṭan bu an timi kha si. Ti cun Jesuh Khrih nih ka min in ka pa nan sawm lai tiah a ti. Ka min in ka pa nan hal lai tiah a ti. Jesuh min in keimah sawm ka cu a si lo. Si ko lo meh? A min in Pathian hal ding kha Jesuh min in keimah sawm kha cu a si hnga lo. Makha kut beng in ti kha cu a ṭha ko nan mit ku hriaunak zong si te. Jesuh min in an sawm timi khi cu Bible ning in cun a ṭan kan ṭan lo. Jesuh min in keimah te hna sawm kha cu a si bak in ka si hnga lo. Kut beng in kan sawm lai ti kha cu a ṭha ko. Nan kut fah lo paoh ahcun mu keimah bantuk in hi bantuk nan kut a um lo paoh ah khan cun kei cu kut beng awk ṭha ti lo. Kut ka bengh paoh ah ka kut a fak cu khi tikhin um a um ciami si cu umter chommi si lo ka kauh ruangah ummi si. Ra dingmi cu a pah te ko hna sehlaw tutan ah hin a biapi bik in siseh tiah kan senior zong nih form ka setmi le cun yan zong ah secretary timi cu Pathian dawtnak kong silo khamhnak kong te hi si lai ti an ti bantuk in sorry adang tampi kan porh lai lo cun Khrihfa nun cu pastor te nih an chim lengmang ko caah Khrihfa nun zong kan chim lai lo. Pathian dawtnak sin silole thawngṭha te kha kan chim ko lai. Cu te cu kan theihpiak thiam u law ti zong kha a duh i a karlak te ah pastor sau tuk ka ṭuan caah pastor chim ding tete ka tenh pahmi zong cu a um lo awk ṭha lai lo. I Pastor hi kum kum 20 ka ṭuan ti ko lai. Admin ah khan kum hra leng ka um i evangelist pungsan in kum ruk hrawng ka um i evangelist kan tactic cu Kan hmaika i a ṭhumi paoh hi Pathian dawtnak a thei lo bak ah kan ruah hna. Cu lo cun evangelist thawngṭha chim awk um lo. Pathian dawtnak a thei bal lomi, aa fiang bak lomi, kham aa fiang lo bak ah khin kan in hmuh hna. A ruah zong kan in ruah hna. Cun Khrihfa nun tlawmpal biahalnak an tuah zong ah khin mah kha a zumhnak kha vaivuanh tak hmasa kan rian si. Mah cu evangelist kan rian bak si. Kan hmaika ṭhumi paohpaoh hi Pathian dawtnak khehlek a thei lo bak ah khin kan in hmuh hna. Kan in ruah fawn hna. Khrihfa nun kong an vun hal nek zong ah khan thah tak hmasa bak kha hau. Mah cu lo cun chim awk um lo. Cun pastor sermon cu kan hmaika i a ṭhumi hi nan zapi bak in Pathian dawtnak a thei cia bak hin kan i hmuh hna. Pathian dawtnak a thei cia, Pathian dawtnak a thei ciami zeitin nan nun lai timi khi pastor kan rian zong si. Kan chim awk zong si. Cucu a thei lomi le a tuak lomi nih tuahsernak ah nan nung tiah na kan ti tawnmi khi nan palh cu. Pathian dawtnak a thei ciami, thawngṭha a fiang rei fiang ciami, khamh a fiang ciami nun a cawmtu kha pastor kan si i pastor nih Pathian dawtnak a thei ciami khamh fiang ciami hitin nan nun awk si timi khi tuahsernak ah na nung tiah na kan timi khi nan i palh. Nan i palh cu. Pastor nih cun kan in zoh hna bak ahhin khamh fiang cia khin kan i hmuh hna. Kan hmaika ṭhumi vialte hi khamh fiang cia, Pathian dawtnak thei cia, khamh fiang cia le Pathian dawtnak thei cia mi hna hitin nan nung lai timi khi pastor pawl kan chimmi si i cucu na kan theihpiak thiam rim khi hau. Anih cu a tuahsernak a nung ai hei ti bantuk kha kan ti hlah u. Khamh fiang cia nun cawnpiaktu kan si cu. Dot sang deuh dakaw nan si cu kha pawl kha evangelist cu cucu kan nih cu kan hmaika ummi paoh kha Pathian dawtnak thei lo ba ruah lo cun chim awk um lo. Pathian dawtnak kong chimtu kan si cu. Mah caah cun ruahzia an thiam law tutan hi cu Pathian dawtnak he pehtlai in khamh fiannak he pehtlai in cucu tambik ENM he pehtlai in cawnpiaknak zong si caah kan i ruah lai i hi pin lei cu pastor te nih khamh fiang ciami nun tampi an chim an chim rih lai caah cucu kan kal thluahmah hnga dingmi kan ṭhan hnga dingmi cu cucu a si te ko lai i kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hnawhchan Pathian nih Jesuh Khrih vawlei i a rak thlah hnawhchan cu am pakhatnak cu zeidah si hnga ti nan ruah? Zingka i kan chimmi he pehtlai in ti zeidah si lai? Zeidah si sehlaw dah nan duh? Zeidah si sehlaw dah nan duh? Vawlei i rak, rak hnawhchan kha. Johan cakuat pakhatnak. Riat. Khi zei si? Johan cakuat pakhatnak ngan pathum hme pariat. Cun sualnak a tuahmi paoh cu khuachia fa a si ko. Zeicahtiah khuachia cu a hramthawk tein a rak sualmi a si. Pathian Fapa a hung langh cu khuachia rianṭuannak hrawh awkah hin a si ti. Ko lo mei? Fiang tuk ko hih. Zingka he a pehtlai in Pathian Fapa a hung langh cu cu khuachia rianṭuannak hrawh awkah cun si ve ti. Ezekiel a ngan 28 ah khan Pathian nih Satan cu a sining vialte a pek ve mi si kan ti i Pathian tluk a si ve mi si. Pathian sinak aa ngeih ve mi a si i cucu a rianṭuannak hrawh ding ahcun Pathian sinak a ngei ve mi bak a hau. Pathian tluk a si ve mi bak a hau. Filipi a ngan pahnih a hme paruk kha zei so? Filipi Pathian sinak kha a ngeih zungzal mi si ko nan ti. Pathian sinak a ngei ve mi bak kha. Pathian sinak a ngeimi nih Pathian tuahmi vialte kha a rak hrawh dih cang. Amah nih pen dih cang, amah nih uk dih cang, van le vawlei kar uktu a si tiah kan ti bantuk in van le vawlei kar uktu a si i Pathian sermi vialte cu a rak hrawh dih cang caah Pathian nih van le vawlei sernak ca i a rak hmanmi Genesis ngan pakhat kha zei si kan ti kha zeidah hman kha Zeidah hman? Zeidah hman kha? Zei in dah ser van le vawlei? Minung saram zeizong vialte kha Genesis ngan pakhat ah zeitin dah ser? A bia an ser. Cu a bia cu Johan thawngtha Johan ngan pakhat a me 14 cu bia cu Jesuh a si i zei dah cang? Minung ah a cang. Si lo mei? Cu a bia cu Pathian sinah um thawngṭha Johan a ngan pakhat a hme pakhat kan rel ahcun Pathian sinah um. Pathian sinah um Pathian zong a si. I cu a bia cu minung ah a cang. Satan rianṭuannak hrawh awk ding caah vawlei i a rak rat hnawhchan cu atu i kan rel bantuk khan Thawngṭha Johan a ngan pakhat sorry Thawngṭha Johan kuat khatnak Johan Thawngṭha Johan si lo kuat khatnak Johan a ngan pathum a hme pariat ah khuachia rian ṭuannak hrawh dingah vawlei ah a ra tiah a ti. Khuachia rianṭuannak hrawh dingah a rat hnawhchan vawlei a rat hnawhchan cu si. I vawlei ah a ra i Jesuh Khrih cu khuika dah aho Sunday school kan cawng ta lai. Jesuh Khrih a nu ho Mary man va ṭin ṭin khawh si. Thiammi ṭin ti pe kan i lawmh tuk tawn ko kha. A pa dah Joseph. Khuazei khua dan si? Ha? Nazareth. Nazareth cu si lo te ko. Nazareth khuami an si. I khuika dah an hrin? Bethlehem. Mah nan theihmi hi Luka thawngṭha si. Luka thawngṭha kha ṭha tein va rel u law tu nan chimmi bak hi si. I khuika ah dah a ṭhan? Bethlehem ah an hrin i Bethlehem ah ṭhan. Khuika ah Nazareth ah a ṭhang. Ko lo mei? Mah cu Luka thawngṭha nih a chimmi si. Matthai thawngṭha nih a ṭial ning khi ṭha tein va rel u law Bethlehem khua ah um rih. Luka thawngṭha ah khan a chuah lio ah ho nih dah an biak? Ha? Ho nih an biak eh? Chuahlei mifim pathum a timi kha zanlei nan ṭin lai lo nan palh. Zanlei zanlei chuah ning khamh. Luka thawngṭha nih cun tukhal nih an biak te. Luka thawngṭha ṭial ning ah. Matthai thawngṭha ṭial ning ah cun a nu a hmaan, a pa a hmaan. Bethlehem khua ah a chuak. I Ho nih dah an biak? Ho nih dah biak? Zanlei chuah lo pei nan duh lo hi. Ho nih dah biak? Nichuahlei mifim hna nih an biak. Cu an biak dih in Egypt ram ah nichuahlei mifim hna nih Faro an ton i Faro nih ka chim ve te u tiah a ti i an va kal i Faro lei kir ti lo ding in lamdang in kir ding Pathian nih a chimh tikah Faro nih a thei ti lo i kum hnih tang ngakchia a thah hna ruangah Egypt ram ah an zaam i Egypt ram in Faro a thi ti an theih le cangka in Egypt ram in an kir i kham ka zawn te hi mu Egypt ram in an kir i Naz Bethlehem khua an um ngam ti lo i Nazareth khua ah zeitin umhmun an khuar tiah Bible ca nih a ṭial. Umhmun an khuar ti cu pem si ko lo mei? Si ko lo mei? Ca cun mah thai ṭial ning ah cun Nazareth khuami a si lo, Bethlehem khuami a si ti kha langhternak a si. Hi Caṭialtu nih an duhnak ti a um ruang khin a si i cu kong cu kan, kan ti duhnak si lo nain an ṭial duhnak cu Matthai cu Judah mi nih Jesuh hi Messiah a si, David hrinsor a si ti an theih khawh nakhnga ding caah Bethlehem khuami Mary le Joseph an sinak kong kha langhter. Judah mi ca ṭialmi si tiah an ti. Luka thawngṭha cu Jentail mi caah Jentail pa Dr. Luke nih a ṭialmi a si ve i Nazareth khuami an si tiah a ṭialnak hi a si ve tiah Baibal thiammi hna nih an ṭialmi te cu a si ve i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong kan Baibal ca i Matthai le Luke nih an ṭialmi a vun i dan deuhnak te kha a ṭialtu zong an i dannak le an ṭial ning zong an i dannak te cu khaka zawn te ah khan a vun lang ta ve mi kha a si i cu Jesuh Khrih cu Nazareth khua ah a ṭhang i kum zeizat a si ah dah tipil in A si lo. Kum 12 cu si lo. Kum zat si dah tipil in? Kum thum eh? An kholh sale ah. Kum 30 te. Si lo ti cu. Na tham cuangmi cu kanmah khua cu si lo kan khua lei ah na chet pahnih thing an i zawn an ti. Zei pei zei pei zan lei sang ah lungleng tein a on tawn tiah ti. A hmailei ummi nih khan a vun hal in hnulei ummi nih thei ti lo i zayat A si lo. Zei na ti si maw ti. A si fawn lo. Na chimmi ka thei lo ti. A si hoi lo. Kum 30. A si bak ah tipil ing khuika ah Jordan tiva ah tipil a ing. Ho nih dah pek? Tipil petu Johan nih tipilnak a pek. A pek bak in a lu cungah zeidah a fu? Ṭhuro cu zeidah su? Thiang Thlarau a fu. Ramcar chungah khan ho nih dah kalpi? Si lo. Ho dah kalpi? Ha? Satan eh? Si lo. Ivei kanmah chung kong ka chim ta lai. Kanmah khua cun si lo. Na chetmi ṭheo cu si. Kan pa tarpa pakhat kan hna chet tuk cu a fale hi capo mi sinak ka pa cu vom seh hmanh thei lai lo ti an ti. Hna chet tuk i khuachung ah an farnu te inn lak an far an fanu te fa ngei i a nu nih ka va zoh tak lai tiah a ti i a va zoh i a ṭin ah khan nan fa cu nan tute cu min an sak cang si tiah ti an sak ti ho an ti ti par ṭha an ti tiah ti ho e ti par ṭha an ti ti ho e ti par ṭha ti a ho na ti si maw ti nu cu nan thinhun nan aw hrang ko a chim hmun le chim hmun a ti a mi mi nih chim hmun sak reru cu. Ka kan than cu Ho nih dah kalpi? Thiang Thlarau. Kha a lu cung i a fumi thlarau, Thiang Thlarau nih khan a kalpi. Satan nih a kalpi lo. Satan nih a kalpi lo i a lu cung i a fumi Thiang Thlarau nih khan Satan sin tu khan a va kalpi. Satan i tukforh awkah a va kalpi. Jesuh Khrih nih Satan rianṭuannak va hrawh awk bak khan a va kalpi. Ramcar chungah a kalpi. Satan rianṭuannak hrawh dingah a rat bantukin Satan rianṭuannak hrawh dingah Satan sinah cu Thiang Thlarau nih cun a va kalpi i ni 40 le zan 40 bak Satan he an i do. Ni 40 le zan 40 rawl ei lo bak in um. Rawl ei lo in thla cam ti an ti an ti tawnmi khi an palh cu thla cam ti Bible cak sawm lo. 40 le zan 40 Satan he an i do ti si ko. 40 le zan 40 bak Satan he an i do. Si ko lo mei? 40 le zan 40 Satan he ral an i do. Satan nih Pathian fapa na si lo maw? Bible nih cun Pathian fapa na si lo maw? Pathian fapa cu na duh paoh na tuah khawh ko ṭung. Kha na pawṭam kha ni 40 le zan 40 chung ti lo le rawl loin kan i do cang. Kha na pawṭam kha lung kha Pathian fapa na si lo maw? Lung kha zei paoh tuah khotu changreu ah canter la ai ngat a ti. Pathian fapa na si lo maw ti bangin Satan nih a bia hmasa bik ah a hman ko. Bawi Jesuh Khrih nih Pathian bia ah Pathian ah rawl lawng nunnak si lo. Pathian bia nunnak a si tiah Pathian bia a um tiah. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Satan ṭhawnnak a rawl a ṭam tuk lio ah a ti a hal tuk lio ah Satan tukforhnak kha Pathian bia bak ah a tei i ni 40 le zan 40 rawl ei lo bak in Satan he an i dohnak ah a voi khat na a tei. Kum thum chung rian a ṭuan chung zong ah hin cucu a lang ṭhiamṭhiam. Galilee rili pawngah minung nu le ngakchia telh loin pa lawngte minung thong nga bak zarhkhat chung thawngṭha an ngai. Bawi Jesuh Khrih bia an ngai. Jesuh Khrih nih an paw a ṭam ti kha a theih tikah kha rawl khang u tiah zultu pawl kha a ti hna kha. A um lio zongah kha lio zongah cucu hitin van ruah cu khuaruahhar rianṭuannak kha a si ko nain Satan rianṭuannak a vun i telnak cu cu lung kha changreu ah canter. Pathian fapa na si i mi zong nih Pathian fapa na si an theih ko lai. Cu bantuk cun minung thong ah rawl an ei lo ti an pawṭam ti a theih tikah a zultu pawl kha rawl pe hna u, rawl khan piak hna u ti Philip a vun hal. Thawngṭha Johan a ngan paruk si maw ngam si. Philip rawl rawl khangtu si i paruk chungah Thawngṭha Johan ngan paruk. Philip kha rawl pe hna. cabuai cungah ṭhu i a tuak, cazin a tuak. Minung nu le ngakchia rel lo minung thong nga pawkau deuh mi nu va tang rih a til a ṭawt a paam lengmang mi ngakchia an va tel rih. Ah, kan ngeihmi tangka ti zahnih lawng a si kho lo, sayapa si kho lo, hi cu si kho lo. Sinain Andru a tho i Bawipa nih herh a ti a va kal i ngakchia pa nih zeidah a ken? Ngasa? Ngasa? Pahnih le changreu panga a kenmi ngakchia sinah a rak put i a karhter. Pathian sin lawmhnak bia chim i a karhter i an phawt i a khim tein atu zong hi pa nakin kan nu le cu nan tam deuh cu mu. Khaka zong ah khan pa nakin nu an rak tam deuh men ko lai tiah ka ruat. Khaca pa kha thong nga si ka nu thong ruk hrawng an si lai cu thong hlei khat. Ngakchia kha thong li hrawng si lai thong hlei nga hrawng an si lai tiah ka ruat. Mah cun ngasa fang nih le changreu hlum nga in a lawmhnak bia chim a karhter hnu an phawt i minung thong hlei nga tluk tluk hrawng nih an ei lengah zeizat a hlei rel 12 a hlei rih ti si. A thaizing ah an ra ṭhan, rawl pe ti hna lo. A hmaizarh an ra ṭhan, rawl pe ti hna lo. Thakhat a ra an ra ṭhan, rawl pe ti hna lo i an ra duh ti lo ti kha. Bawi Jesuh Khrih nih a zultu kha zeitin hna? Kha hi an ra ti lo hi. An ka kaltak cang hi, rawl ka pe ti hna lo hi. Nannih tah nan ka kaltak ve lai maw? Tiah a ti hna kha. A zultu hna nih zei an ti, Bawipa, nangmah cu a nungmi Pathian Fapa na si kan in theih cang hnu cun kan in kaltak ti lai lo tiah an ti kha. Ti le rawl in khuaruahhar in a karhter tikah Pathian Fapa a si tiah an ti ko. Messiah a si an ti ko. Khuaruahhar a tuah tiah an ti ko. Sinain ti le rawn pek ti lo tik hnu cun an zul an zul duh ti lo. Cucu tukforhnak a rak in lio zongah a rak inmi kha si ko. Cucaah Satan rianṭuannak a si. Ti le rawl hmuh duh ah, ti le rawl ngeih duh ah, ni le puan ngeih duh ah, kan tuahmi kan rianṭuannak ongmin duh ah, teinak hmuh duh ah, kan zumhnak hi si hlah seh. Pathian nih hi tluk in a kan dawtnak, a fapa ngeihchun te a kan peknak, hi tluk i a kan dawtnak ruah in Pathian kan zumhnak hi a si ahcun zeihmanh nih an hrawk kho lai lo. Kan hrawk kho lai lo. Vawlei thil hmuh duh le ti le rawl hmuh duh le sui le ngun hmuh duh sin kan hmuh lo tikah kha bantuk kan i let ve ko lai cu. Biatak a si lo ma kha. Biatak cu Khrih kha si. Biatak cu hi Pathian bia si. Cucu a si ahcun zeitik hmanh kan rawk kho lai lo. Kan zumhnak zong a pial kho lai lo. Cuah kan Bawipa Jesuh Khrih nih ti le rawl lawng in nunnak a si lo. Pathian bia in biatak a si. Pathian bia nunnak a si tiah Satan a rak tei cang kha. Satan na rak tei cang kha. A pahnihnak ah Satan cu lungdong ve lo i a va kal i kha biakinn par palek cung te khin va kai law Satan nih a kaipi i par palek cung te cun zuang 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 ko na khawng na deng lai lo. Bible nih pei ti kha Pathian fapa si na khawng lai lo, na ke zong lung ah na khawng lai lo, na kut zong na khawng lai lo, hika han zuang. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian bia in Satan nih a tukforhnak kha Pathian bia a lak ve i na Pathian cu hniksak va del hlah tiah Bible ca um ti. Hniksak va del hlah. Minung tampi nih Pathian hniksak a delmi kan tampi cu. Hi tluk i a kan dawt i kan nun chung hi kan i lawmh lengah kan nunnak a dih tik zong i zungzal in zungzal nunnak kan co hnga a simi hell chungin kan co awk a si lomi van i a kan cawinak a zummi kan sinak kan zumhnak hi kaltak in Pathian hneksak hi atu ah hin hi a dam a si ahcun Pathian kan in zumh lai kan in zulh lai cu kan in pek lai Christmas kan tuah lai thawhṭhan kan tuah lai a si ahcun timi hi tukforhnak Satan rianṭuannak rak si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong Pathian Fapa na si lo maw? Hi cungin zuang hmanh na khawng na deng lai lo. Vancungmi nih an in domh lai i na ke zong lung na khawng lai lo, na kut zong lung na khawng lai lo. Him te bawm tein na um ko lai tiah a tukforh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih na Pathian cu hniksak va del hlah tiah Pathian bia a um tiah a ti. Hniksak va del hlah. Kum thum chung rian ṭuan chung zongah khan minung tampi nih Messiah a si taktak ma si taktak lo, Pathian Fapa a si tak ma si tak lo ti hniksak an delnak tampi a um i Egypt mi hna zong an ra i Greek mi hna zong an ra i Farasi mi hna zong an ra i Pathian Fapa na si taktak a si ahcun khuaruahhar thil kan tuahpiak tuah ti an fial lengmang kha. Khuaruahhar thil kan tuahpiak an ti. Khuaruahhar thil a tuahmi a tampi ko, mithi zong a thawhter ko, mizaw zong a damter, khuachia zong a ṭhawl i thil tampi a tuah ti cung zong ah a kal. A phunphun hi a tuah ko i kan in zumh khawh nakhnga ding ca khuaruahhar thil kan tuahpiak tuah tiah an ti. Bawi Jesuh Khrih nih zeiti Satan a leh bantuk khan rian a ṭuan lio zongah ka tuah lai lo ka tuah lai lo ti. Khuaruahhar thil timi cu Jonah khuaruahhar thil le nichuahlei Siba siangpahrang nu i khuaruahhar tuahmi leng in khuaruahhar thil zeihmanh um ti lo. Ka tuah lai lo tiah a ti kha. Khuaruahhar thil a um i kan zumh khawh ning khi atu ah hin Korea in damter thiammi a ra ti hna sehla Hakha pi kan chuak. Ni hnih in dam lai ni thum nan zaw ṭhan ko lai cu. Khuaruahhar thil a um lawng lawng ah zumh timi kha tukforhnak phunkhat rak si. Jesuh Khrih nih khuaruahhar thil ka tuah lai lo. Zeicahtiah Pathian cu niksak ka dial lai lo. Satan nih an i doh lio zongah a ra i kum thum chung rian a ṭuan chung zongah Satan a sinak khan a um peng i a tukforh peng rih cu. Satan a lung a dongh ve lo ning hei tuak. Pathian hniksak dial lai lo ti. A tei ko Satan tei. A pathumnak ah tlang cungah a kaipi i tlangbo balek a kaipi i khua cuanhpi ti. Ram vialte cu a cuanh i khin a cuanhter i kha zoh hi voikhat te ka ka pen dih cangmi si. Keimah nih ka uk dih cangmi si. Sermi thil vialte keimah ukmi an si i keimah pennak ummi an si i atu kha voikhat te voikhat te ka bia na khuh bi lo voikhat te ka bia hi vialte kan pek dih lai ti. Hi vialte kan pek dih lai ti. Satan a tukforh ning a ṭhat ve ning hi hi vialte ka penmi vialte hrawh ding ah a ra ti kha a theih cu. Ka bia ta, ka bia ta, ka bia ta. Hi vialte kan pek dih lai. Amah ta a si lai dingmi makha kha Satan pennak hrawh ding in a ra ti kha a theih cang caah hi ka pennak vialte hi rak ka bia ta law kan pek lai ti. Minung tampi nih cun aw mi hi vialte Satan pennak hrawh ding ahcun va ka rat cu a ka na ka pek hnga ding a si ahcun tiah biak fawi te cu biak fawi te cu vawlei zong ah hin nu chikkhat te cu chikkhat te cu ma tuah ta ko lo ka rum tikah mu ka ngaih tikah mu siloah thil pakhat khat min ṭhatnak ka hmuh tikah mu Pathian biak ṭhan khawh a si ko ti hi a fawi tuk a fawi tuk. Cucu Satan rianṭuannak le khuachia rianṭuannak a rak si kha kan thei lo. A rak fawi te, rak fawi te mi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian bia ah na Pathian lawnglawng na biak lai tiah a um. Pathian dang na bia lai lo. Pathian dang na bia lai lo. Pathian lawnglawng na biak lai, siasal dang na bia lai lo, Pathian lawng na biak lai tiah Pathian bia a um tiah ti. Satan cu a hnulei ah a tawn i Jesuh Khrih nih khaka zawn khan Satan rianṭuannak a rak tei dih cang. A rak tei dih cang. Nihin kan nunnak zongah cucu a tampi a ra kho. Tampi ra kho. Satan rianṭuannak hi kan sinah tampi a ra kho, kan theih lo kar ah Pathian sinak a ngei cu, a fim tuk cu. Kan theih lo kar ah Pathian ma si, Satan ma si ti theih awk i a har tuk, a har tukmi khi thlen khawh zong a si lomi, thleidan khawh zong ah a ṭha lomi thil a tam tuk lo ka Satan nih a hman cu. Hlan lio zumtu hna zong voi tampi kha bantuk an ton ve. Khi an chim lengmang, pastor nih an chim lengmang nan theih ko lai. Polycarp te hna pawl. Zeitluk in dah an ton ve? Charity an reu hna, zumtu hna, phyawngdan bantuk in dasi an toih i an van hna, hluan an paw an ah hna, an tung in an thler hna. Cutluk harnak an ton cuahmah lio ah an hmuh hnga in an tuah cuahmah lio ah zeitluk in dah an ṭih, an ṭih tuk. Cu lio ah tukforhnak hi tampi a ra. Kannih cu kan tong lo cu, kan tong lo, kan van ṭha tuk rih hi. A karlak ah kan tong, kan ton lo bantuk hin kan tong te hnga maw ti ka ruat hin ka zup khi ka ruat ngam lo. Atu ah zup khamh a tlau le tlau lo kong an vun i el thluahmah tik hin kha bantuk hi rak chuak seh law aw khamhnak cu kanmah tuahmi ruang kan hmuh lo Pathian nih a kan pekmi zumhnak in kan hmuh i kan zumhnak kha vun i let u selaw aa letmi cu khamh cu kan va si hnga maw tinak hi ka ruah caan tampi cu kha lio caan i aa letmi an tampi cu a ṭih i a zaammi an tampi cu a ngamh tuk i mah dih khan keimah rak ka that u timi an tampi ve cu. Cucu kan zumhnak he dawkaw atu zumhnak pali pathum ka chimmi bantuk khan aa tel ve cu. Mah phayawngdan nan van a mi bak khan kei ka vang u timi an um cu. Mah charity chungin nan paih a dih bak ah khan keimah nan ka paih lai timi an um ngam an um bak ve cu. Jesuh Khrih cu vailam ah an thah i ka ca a nunnak a pek i a ca ka nunnak ka pek ve a timi zong an tam tuk ve cu. Ma cu hna thlaici cu kan nih kan si cu. Ni na kha bantuk na kha rak chuak ve seh law zeidah kan rak lawh hnga ti khi ka ruat tawn. Satan rianṭuannak hi theih awk har ngaimi tampi a um. A karlak ah ziah Polycarp kha atu kan ti ko lai atu pa an ti. A farfa ma si atu an ti ko i hi mifim tuk a si hi kan ram ah a fim tukmi si hi tha ding ah kan siang lo hi Jesuh a zumh ruangah tha ding a si fawn caah chikkhat te cu Jesuh Khrih ka zum lo tiah chim ta seh law a chuah hnu ah a va zum ṭhan te ko lai kan siang lo na pu hi va chim an ti cu a va kal i ka pu nangmah thi ding cu kan siang lo mi vialte zong nih in siang lo Jesuh Khrih cu ka zum lo tiah voi khat te lawng chim ko na chuak lai na zum lai na chuak lai i na ṭuan ṭhan te lai i Pathian sunparnak a lang ṭhan te ko lai tiah a va ti tikah ka tu 86 ka si cang i hi chung vialte Jesuh nih ka ca ṭhat lonak a tuah ka thei bal lo. Chikkhat te zong a ca ṭhat lonak tuah ding ah ka siang lo. A ti i an thah ko cu. Hi kan zumhnak hi Satan hi tluk i a fim ve mi Satan rianṭuannak chungah cu Satan rianṭuannak hrawh ding caah Jesuh Khrih vawlei ah a ra i cu Satan rianṭuannak vialte cu Tukforhnak ah khan Satan cu a tei cang. Kum thum chung rian a ṭuannak zong ah hin a langhter cang. Pathian lawnglawng na biak lai tiah a ti. Pathian lawnglawng na biak lai tiah a ti. Dang zeihmanh ka bia lai lo ti. Satan nih a kaltak. A ba tuk i ti kha mu. Thawngṭha Johan a ngan pali, Thawngṭha Luke a ngan pali a dongh tiang kan zoh si ahcun a ba tuk i vancungmi an rak ṭum i vancungmi nih an hramh tiah an ṭial kha. Vancungmi nih an rak hramh. Cu tluk tiang cun a ba. Cu tluk tiang cu Satan rianṭuannak hi a rak hrawh a rak tei. Vawleicung a nun chung lio te zong ah khan a thih lai zerh ah Jerusalem ah a kal i la fate aa cit. Jerusalem ah sunparnak in a lut. Hosanna Bawipa min a rami cu thangṭhat si ko seh. Hosanna, Hosanna tiah an au i kuchung hna an i ken i tum hna an i ken i cuticun upatnak an pek Jerusalem a lut i Judah siangpahrang tiah an lut. Pathian fapa, Pathian min a rami tiah upatnak an pek. Siangpahrang in a lut ve taktak ko. Sinain Jerusalem sunparnak a hmuh dih ah Thawngṭha Matthai, Mark, Luke zan ah an ṭial ning aa dang cio i khat ah biakinn ah a kal timi an um. A ṭial lomi zong kha an um. Biakinn ah a kal, biakinn te hna va thenh hei ti bantuk, thil zuarmi vialte hna a va dawi dih hna ti bantuk kha a va tuahmi kha a si i cu sunparnak an pek tikah Judah siangpahrang an ti tikah a ral hna nih tlaih ding i an ti i aa cukphiak tiah kan Baibal cak chungah um kha. A kal tiah a timi zong an um. Biakinn ah a kal i biakinn nih a thurhnawmmi vialte a va then dih tiah a timi zong an um. Cuticun siangpahrang sinak vialte kha a kaltak. Satan nih cun ka bia law hi sermi vialte kan pek lai ti. Pathian nih sermi thil vialte khamh awk ca vawlei ah hin a run thlah. Cucu aa dannak a si i sermi thil vialte khamh ding veve a si ko ah sermi thil vialte Pathian kut chung i pek ding a va si ko ah aa khat ko ah tiah ruah fawite ruah fawite. Gethsemane dum i thla cam lio ah khan zan khuadei te thla a cam lio ah khan a thlan kha thidor bantuk in tla thluahmah ti kha mu. A thlan kha thidor bak tla thluahmah in thla a cam lio ah ka pa atu i na ka inter dingmi sermi thil vialte khamhnak ding caah ka in dingmi na ka inter dingmi a har tuk lo maw ti kha har tuk. A sullam cu nangmah cu Pathian sertu na si an theih khawh nakhnga ding caah a biapi ko caah ziah Galilee rili rawl ka pek lio hna Pathian fapa a si a kan ti ko ṭung an theih ko ṭung ti si lai cu. Mithi ka thawhter lio ah, khuachia ka dawi lio ah, cucu ka tuah lio ah, cucu ka tuah lio ah, cu vialte lio Pathian fapa a si an ti i Jerusalem i rak ah cil ka kal lio ah Pathian fapa amin sunglawi ko seh, Hosanna kan khamh tuah, amin thangṭha ko seh tiah an au ko kha. Ziah nangmah Pathian na sinak ding caah cun zeizong te hi a si khawh ko ṭung. Atu i ka inn hnga dingmi thengtheng te in inn ding cu ka ca har tuk lo maw? Hi hrai hi ka ṭhial piak ko, hi hrai ka ṭhial piak ko tiah a thlan thidor bang liam thluahmah in thla a cam kha. Satan nih a rak tukforhnak lawngte rak si ko ma kha. Sinain kannih minung nih cun Pathian min sunparnak ding caah cun Pathian min thannak ding caah cun Pathian mi nih an hngalhnak ding caah cun Pathian a min sunparnak a si ding paoh a si ahcun ti i tuah ding thil a tampi kan tuahmi le kan ruahmi le kan tuah lai dingmi zong a tampi um lai. Sinain khakha Satan a rak i tel lengmang kha ruah a hau. Satan tel Pathian mi nih an theihnak hnga ding si. Satan tukforhnak hi Satan hi a rak fim tuk ve cu. Sa Thawng Hmung nih a ti tawnmi kan ko peng ah saya ho ti hen aw phokva pastor pa Hratling sama Reverend Hratling Sa Thawng Hmung nih a ti Sa Hratling nih Pathian hi ka nang a fim am tiah ti a ti ti lunghau ma si samta ma si thela ti nam cu sila Pathian hi ka ma nak a fim am tiah ti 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 Pathian fimnak a ngei ve mi si tikah a rak fim tuk minung nih kan theih manh lo kar te ah vawlei in thil hi tampi rak chuak mi a um ko lai. Nan tonmi zong tampi um cio ko lai. Kan tonmi zong hi tampi um cio ko lai. Mah kha kan ton ciomi thil a si tikah Bawi Jesuh Khrih nih a rak tei cangmi si ko. Kan nunnak ca i a ṭha ding a si ahcun hihi ka tuah dingmi hin Pathian sunparnak ca i ka va ṭuan khawh te hnga ding a si ahcun ti khi a fawi te, a fawi te. Cucu kan pekchanhnak he zong pehtlai zong in a si kho ko. Kan chim kan relnak he zong in a si kho ko. Khrihfabu nih atu in kannih te hna pawl kan hei lar lonak cu a chuah le vei zong ka palh hoi sual ti ka phang tawn i hallelujah ti kan chim bal lo cu mu kan poh bak lo cu cucu mi nih an uar hnga dingmi si ahcun mi duhnak si ahcun ti hi hai chim thluahmah ve ding khi si ko lo ma di kan ruah caan zong khi tampi ve ko nain ai cu kan cawn ve ko mi Hebrew holh a si tiah an ti ve ko mi cu ma cu Lai holh te um ko mi cu te hen tiah kan hei in hnemh than tawn i a si ko. Sinain kan chim caan voi tampi um ko eh. Tampi um ve ko. Biakinn chung si lo hmah leng kan chim caan voi tampi um ve ko. Atu nai zong ah khan Rengkun kan um lio ah kan naupa Ceu Or Rengkun bak cun a thi ti bang kan theih. Banhla aa put i khuachung lei in a ṭin an ti i a ruak kan hmuh i banhla bak an khuh ti bak si cu mu. A thi ti bang kan theih i kan ngaihchia tuk. A thi bak ko lai tiin kan ruah. Khika i irkan aa putmi minung pathum hmanh kha an thah hna sakaw annih cu a hawipa he meithal phir pahnih pakhat veve an i ken i kei ah an taih i an thah ti bak kha si. Hi thaizing ka tiah a u Ṭha nih form a ka set i ceu kha mu thong inn ah um ko an ti a nung an ti ti hallelujah ka ti ko ti lo awk ṭha bia lo cu mu ah ka ti zong khi lim dih bantuk khin um nan ti cio ko lai ama cu mi thuama in va chim te hna zong cu mi nih an uar a tiah va chim lengmang zong khi a si kho ve mi si ko nan kan hei chim bal theng ve lo i tukforhnak a si te cun ka ti lo nain a herh ah khin ka hei chia lem lo i kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a rak tei khuachia hi a rak tei cang. Thawngṭha Luk Thawngṭha Luk a ngan pariat a hme pahnih kha kan zohtak a si ahcun khuachia nih a tuah i thla nih a um i Satan nih a tuah i a hrem i thlan ah a um i amah le mah harnak aa pe i cikcin i ṭem zong i a chat dihmi, hnipuan zong aa hruk lomi, chunzan a au a khuang i thlan lungkua, mi phumnak i an tuahmi an phum rih lonak hmun a um i cuka cun chunzan a ummi pa sinah khan Jesuh Khrih kha amah bak a va kal. Ho nih an hruai ti zong um lo cu mu. Khuachia rianṭuannak hrawh ding i a ratnak a langhnak si. Khuachia nih tuahmi sinah cun a va kal. A va kal i khapa nih zei a rak ti kha, maw Pathian Fapa, a caan a zat rih ṭung lo, a caan a zat hlan ah maw kan rianṭuannak hrawh ding ah na rat a ti kha. Caan kan pe rih ngat ti khi si ko. Harnak kan pe rih hlah, caan kan pe rih ko, a caan a za rih lo. Pathian Fapa kan sinah rat ding ah a caan a za rih lo tiah a ti kha. Jesuh Khrih nih Satan khuachia hi pa sinin chuak i mah khuachia kha hodah na si a ti i mibupi ka si ti kha. Khuachia tampi si lai cu. Mibupi ka si ti. Hi kan chuak a ti. Kan chuak cu khoika dah kan kal lai? Kalnak kan ngei lo. Khoika dah an kal kha? Ha? Khoika dah an kal kha? Jesuh Khrih nih khoika dah luhter kha? Vok chungah si lo mei? Vok chungah luhter hna kha. Chengpalang ah an tla dih ti si kha. Khuachia rianṭuannak kha hrawh ding ah ka ra timi kha a nunnak bak ah a langhter. Satan he bak zong an i ṭhua i a tei bak. Khuachia nih a tuahmi sin zong ah khan a kal i a dawipiak i a ṭhawl dih. Khuachia rianṭuannak kha a tampi a um i kan caan nih an zat ti lai lo caah ti a tampi a um i khuachia rianṭuannak hrawh dingah a rat bantukin a rak hrawh dih cang. Nihin ah khuachia rianṭuannak a tangmi tampi rih cu kan ram ah tampi rih. Hnam te hna um rih cu hnam hi a si kho bak lomi bak si. Hnam kong hun chim ah hin kan i el a tei zong nan ka tei kho men nain ka duh ve bal lai lo. Khrihfa mi caah cun Adam hrinthlak kan si kan ti i Adam hrinthlak kan si i Adam in kan i thawh Adam le Eva kan i thawh cio i zeitik caan a phanh khan dah annih chung kha hnam ngei cu an va si hnga tuak hmanh u a si kho lo cu Bible ning in si kho lo si kho bak lo ziah ti cun khuachia rianṭuannak bak si minung nih annih chung khi hnam an ngei tiah pakhat pa nih chim sawh law mah kha kan thinlung ah um cu kan zawt tikah khan an min hna kan va chim an hei ti cu a si kho lo khuachia rianṭuannak bak si Adam le Eva hrinthlak kan si tiah kan zumh paohpaoh ah khan cun zeitik caan ah khan dah annih khua annih ram annih chung kha hnam an ngei annih chung kha an thiang ti a si kho lo si kho lo Khrihfa si lo tu ahcun phundang mu Khrihfa nun sim si kho lo atu Khrihfa kan si i Hakha i kan phanh ka sawm sarih le kum ruk ah Hakha ka phan i kum kum nga le kum ruk cacawn kum ah an chimmi a tam ning tikin an zuang i khaka khin an i tong i arfi ceu pi vur ti a chuak ai ti bantuk a tam tuk ning kha ka rak ṭih tuk ve cu cuka cun a sia cuka cun ma cu sia ka cun ma cu sia cuticun a si ti a tam tuk a tuah um ti lo cu mu kan zumnak a ṭhawng cang cu kan zumnak ṭhawng cang cu Pathian nih rak tei dih cang. A si kho lomi kha dawh kan siter cu i nautatnak te hna khan pakhat nih a chimmi kha mi kan va chim chin lai an chung dihlak le an khua dihlak hna hnam ngei hna an va cang cu si kho lo. Khuavang khuavang te hna a si kho lo mi ci khuachia rianṭuannak cu si ko. Pathian tuk a si ve caah a siter khawhmi si ve ko i khakha cu nihin ah um ti lo cu khuavang te hna kan zum i khuika nan tlau dih kan thei lo. Hei chi ve kan lio ah khan Fiarti khua ah khin khuachia biami a um rih tiah an ti. kan va leng i zureu put a hau tiah an ti. Hei chim ko ning law Sa Thang khi a huam tuk i man tuk khi Sa Thang khi mino hruaitu rak si. I pei zu cu kan cawk ko lai mu kan dinter lai i a khuavang chuah lio hrim hmuh ka duh ti si. Zureu lang khat a cawk i lai phung cu um hna kaw a dinter i dinter dinter i maka a khuavang a chuah le chuah lo kha ka thei ti lo. A tha thep ko. A tha thep i hi a zual ngai a tar cang cu mu a zaw pah i a zual ngai i a thaizing kha Farrawn ah kan kal i Farrawn kan phak bak ah khan Fiarti ah mithi um tiah an ti kha cungpipa zu na dinmi bak kha a thi bak lai ka ti. Ai si sual hnga maw ti. Nangmah bak nih na thah ko hi na thah bak si farti fiarti mithi um ti. A zawmi hmanh um lo mah nu lawng kha zawmi si. Zureu na din a thi bak lai ka ti. Ah a si hnga maw tiah a lungre thei ngai vanṭhat ah midang an rak si. Mah kha si lo i amah kha khuavang a ngei tiah cun an ti i cu khuavang chuah lio zoh cu a duh tuk i hei tuak ko a huam tuk i ni cu khuavang te hna khuachia rianṭuannak bak si ko. Khuachia khuachia tu cu khuachia ba si cu mu. Lai phung ah khin vei ah khin khuahrum hi a ṭhami si an ti. Lai phung Pathian ah khin khuahrum hi a ṭhami si van ah an um ti an ti. Khuachia hi a chiami si vawlei ah an um ti si. Khuachia i hi a party pawl cu atu khuavang te hna khuavang te pawl mithla te pawl zeisu tu i kan chimmi cu hnam te pawl hi pawl hi khuachia party pawl cu an si tiah an ti cu. Cucaah hi vialte hi cu Jesuh Khrih nih a rak tei dih cang. Kan hmun ah kan sinah a um awk hrim khi si ti lo. A zumtu hna kan nun ahcun kan tei ding bak khi si. A um cu um ko mu, Satan party an si, rian an ṭuan kho ti lo. Kan khua ah hin an rak biakmi hi lungdar zahup timi lung pahnih si. Mah lung pahnih an rak biak lio ah hin kan khua an tlak ka khi si kaw a rak hmawng tuk lai, vawlei rak ṭha tuk lai. Ma cu an biak tikah sia do tla in an biak i vokpi in zahup kha an biak i ar do tla in an biak hnu ah lopil an tla. Thlai an thlak lai ah cutin an biak ṭhan. Cuticun an biak lio kan vawlei hi a rak ṭha tuk lai. Hmawng, thing le ram a hmawn in hmawn lio si. Rawl an ngei bal lo. Khuachia biaknak ah sia do tla, vok do tla, ui do tla, ar do tla an rak biak nain kum an voi bal lo i ka ti tawnmi cu khua vialte lakah sifak bikmi cu kanmah kan rak si ka ti. Zeicahtiah cun kan i cu rawl donnak hmun timi kan ngei. Rawl donnak timi cu bongtua le tinam kar a si i bongtua i rawl ngei pa nih khin a rawl khi a rak phorh i mah ka tlang ah cun tinam mi por phiarmi nih tangka aa ken i mah ka tlang cun an i dong i tangka le rawl an i thleng. Cucu rawl donnak tlang ti si. Porphiar khua kan si tinak si cu. Vaihlam khua kan si tinak si. Cutluk in kan ram a rak ṭhat lio ah hin khuachia an biak lio ah kum an voi bal lo. Sinain Pathian an rak biak i 1930 kum sarih ah Pathian an rak biak i mah Pathian an rak biak hnu ah kan ram a pe deuh cangmi kha a hmawng ti lomi kha an rak thawh ṭhiamṭhiam ko i cu lopil te cu an rak thawh ko i Pathian min in lo an rak tu i Pathian min in thlai an rak thla i Pathian he thlacamnak in thlaici an rak zun i mi vialte nih Pathian nih kan ngaithiam seh law rawl rak cawknak khua cang. Mi vialte kan kiangkap khu atu cu Kawl facang kan ei cang cu mu. Kawl facang um hlan i kan khua hin kan khuasem pang nih rawl rak cawknak khua cang. Cucu a si taktakmi zong khi a si i Pathian kan rak biak i Pathian nih hin a rak tuahmi Pathian nih hin a kan thluachuahmi kha a si ko. Khuachia khuavang an rak biak lio caan i kan ram le kan khua a hmawngmi ah hin kum an rak voi lem lo. Cucu Pathian nih cucu lungdar kua cu um maw ti lung cu um ko. Zahup lung cu um ko. Atu han cuka cu a hlan an kal ngam tawn lonak cu riahnak ah an hman. Lungkua tang ah an riak, meipol an seh, an duh paoh in an ṭhu an dirnak ah a cang ko. Khuachia cu um maw um lo ti ahcun a um ko lai. Sinain zumtu kan ca rian ṭuan kho ti lo. Rian ṭuan kho ti lo. Pathian nih Jesuh Khrih nih a rak hrawh dih cang. A rak tei cang. A rak tei cang. Nihin ah kan i zumtu hna kan zong ah hin khakha a um awk si ti lo. Khuachia rianṭuannak a hrawh dih cang. Halio vawlei hi Rom nih uk liomi si kaw Rom pennak cu Babylon pennak dih in Persia, Persia dih in Syria, Syria dih in Greek, Greek dih in Egypt, Egypt dih in Rom pennak tiah a kal thluahmah i Bawi Jesuh Khrih chuah lio cu Rom pennak lio a si i cu lio vawlei cu anmah nih an ti ning ahcun ni a tla lomi ram tluk khin an ruah ve. Khi atu a si rong Asia khi vialte anmah ukmi penmi ram cu a si. Hlanlio vawlei cu mak khi si ko. Ancient world timi cu mah ka hrawng khi a si ko i mah ka hrawng i khuachia a tamnak bik an timi Satan rianṭuannak a ṭhawnnak bik khuachia a tamnak bik cu Calvary tlang si. Kan pa Hrang Nawl nih a ṭialmi cauk ka zahpi lo timi a relmi cu tampi lai i mah zong khan a ṭial ko kha. Khi Calvary tlang cu minung hohmanh an kal ngam lo. Ui hmanh ahcun ui fim ṭhate rawl pekmi ui a kal ngam lo. Ui fir khuika dah fir awk um lai khuika dah ei awk um lai ka paw a ṭam ti a vakmi uico hmanh khi a kal ngam lo tiah ṭial. Cu tluk cun khuachia rianṭuannak a ṭhawnnak hmun si Calvary tlang hi khuachia myodaw tiah an rak timi a si. Zeihmanh an kal ngam lo. Khuachia mithla an tamnak bik si. Hakha nih mithla nan ti i mithla cu kei cu ka ṭih lo eh. Kan thla pale khi si ko lai cu. Si ko lo ma? Kan thla khi ka ṭih awk um lo, mithla cu kei cu ka ṭih lo. Kan nih sakta lei tinam lei nih cun ṭihnung ngai cu capui kan ti. Ṭihnung tak lo mei capui cu a mui nawn lai a ho zong um dawh si lo cu mah nain ka ṭih deuh mi cu lamtuk nih an timi cu ka ṭih chinchin mi mui an ti. Si ko lo maw? Thawngthawng pa um maw ka palh sual ma? Lamtuk nih cun mi mui ti bak an ti cu ṭih a nung taktak ka ti. Mah khi an tam tuk ti si. Ho hmanh kal ngam lo. Khuachia myodaw an timi si Calvary tlang cu. Khuachia rianṭuannak hrawh dingin kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei in a ra i Calvary tlang theng te an thah hi khuachia rianṭuannak hrawh ding ah cun dawh si cu. Calvary tlang cu ahohmanh an kal ngam lomi cu kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtahnak cungin a kut in thi a tla thluahmah i a lu in thi a tla thluahmah, a ke in thi a tla thluahmah. A thisen dorkhat hnu dorkhat a tlak ti ahcun khuachia rianṭuannak vialte cu rawk dih cang. A rawk dih cang. Khuachia rianṭuannak vialte cu a hrawh dih cang i nihin ah Calvary tlang cu tlang dawh bik le tlang thiang bik ka khamtu thihnak tlang a si tiah an ti. Nihin keimah zong kal ka duh. Uifiar cu chim hlah. A minung paoh kal kan duh. Jesuh Khrih a zum lomi zong kal an duh. Hei tuak hmanh u. Atu i Calvary tlang i a kalmi hna hi a zumtu hna a zum lotu hmanh tam deuh ti si cu. Calvary tlang cu tluk cun Jesuh Khrih nih khuachia rianṭuannak khuachia a um i mi an kal ngam lonak cu tlang dawh bik le tlang thiang bik dawh a thlen cang cu. Cucu kannih cu cu Jesuh Khrih nih a tei cangmi khuachia rianṭuannak a teitu Jesuh Khrih a zumtu cu kan si cu. A zumtu cu kan si. Khuachia, khuavang, Satan rianṭuannak vialte Jesuh Khrih nih tei awkah vawlei ah ka ra tiah a ti i Jesuh Khrih nih a tei cang. Thawngṭha Luke a ngan pasarih a hme pakhat in kan zoh a si ahcun solo kan ngai ta lama mitku mi kan um sual ah solo ngai ta si. Nifatin ka tuahmi ka ruat, ka caan tampi ka hmannak ka ruat i Bawipa dawt ding tluk in kan daw lo ka hngal. Tuah ka duh bikmi thil ka ruat, chawva tampi ka hmannak ka ruat i Bawipa dawt ding tluk in kan daw lo ka hngal. Nifatin in ka chuak ka tawpmi thaw hi Bawipa na vel thawng lawng a si ka hngal. Siseh caan tampi cu ka put tawk bang zeirel loin ka um tawn. Caan khat hnu caan khat in kan nunnak zoh ah na sin lawmhnak biachim ka dai thla. Bawipa ka ngaithiam ka nun na ta a si. Nifatin kan nunning ka ruat, zei thil ah dah ka lawm bik ka ruat i Bawipa dawt ding tluk in kan daw lo ka hngal. Sung ka ṭih bikmi thil ka ruat, ngeih lo ka um khawh lomi ka ruat i Bawipa dawt ding tluk in kan daw lo ka hngal. Nifatin in ka chuak ka dawpmi thaw hi Bawipa na vel thawng lawng a si ka hngal. Siseh ca tampi cu ka put tawk bang zeirel loin ka um tawn. Caan khat hnu caan khat in kan nunnak zoh ah na sin lawmhnak biachim ka dai thla. nunnak caah si. Caan tampi cu chaw le va hna hi ka herh bik ah ka ruah i ka pawngkam i hawikom ṭha hna hi dawtu bik ah ka ruah tawn. Hmanhseh Bawipa nang tel loin hi nun hi zei he na si i Tlaihchan ding dang zeihmanh ka ngei lo, na thlarau umpinak dah lo cun. Nifatin in ka chung, ka dawpmi thaw hi Bawipa na vel thawng lawng a si ka hngal. Siseh ca tampi cu ka phut tawk bang, zeirel loin ka um tawn. Caan khat tu caan khat in kan nunnak zoh ah na sin lawmhnak biachim ka dai thla. Bawipa ka ngaithiam, ka nunnak caah si. Bawipa ka ngaithiam, ka nunnak caah si. Kan Bible nih Satan uknak pennak thong chungah kan um tiah kan ti i kannih Kawlram hi cu kan mawh bak lo cu mawh bak lo khi kan si ko. Zeicahtiah thong chung cun pei kan um peng cu kan cu kho lo mei tu zong hi thong chungah kan um ko lo mei. Kawl holh cu nan thiam cio ko i kan ram hrim hi dah thong chung um cang cu hei tuak hmanh u pi thong su ti si cu. Thong chung bak ah kan khumh cang ko. Kan luat lo. Eh, kan ram chung tal ah kan luat lo i kan chungkhar tal cu nuam deuh usulaw kan ti lai ti le hei tuak hmanh u ing thong su an ti ṭhan cu. Luat lo bak kan si ko. A sual deuhmi caah cun le upadi a zul kho lomi sualmi an caah cun upadi zul kho lomi ca tu cun a pathumnak a cin thong chungah um cu. Thong cu kan luat bak lo. A fel deuhmi, a ding deuhmi, miṭha deuh kan si tiah nan i ruah men lai. Hakha cun tlawmte a ning deuh. Ka luat ruat tiah i ruat hlah u. Zan ah Chin ṭhawng chungah nan lut ṭhiamṭhiam. Kawlram cu kan luat lo ah thong chungah kan luat bak lo. Kan uknak luat lazi kan hmuh hlan paoh cu thong chungah kan um peng ko lai. Sual deuh kha Cin ṭhawng, a ding deuh kha Chin ṭhawng, mah kan luat zongah ing ṭhawng, mah kan luat zongah pi ṭhawng su. Lai i thong chungah hin um zungzal ding khi kan si ko i Satan thong ah cun luat bak kan hau. Kan ram i kan luat lo beh Satan thong i luat lo chinchin. Vawlei ah thong, van ah thong cu si kho bak lo bu. Cucaah hi Pathian nih a kan dawtnak hi Satan rianṭuannak hi cu a ṭha deuh lo tiah kan ruahmi tete cu tuah lo ko hna sih. Pathian dawtnak nih Jesuh Khrih nih a tei cang. Thawngṭha Luke a ngan pasarih si ko rua. Ka palh si le kan hlen hna bia si lai lo. Ka palh bia si lai. Thawngṭha Luke a ngan pariat. Thawngṭha Luke a ngan pariat. A hme pahnih. ah khan an zawtnak le thlarau ṭhalo nih a tuah hnanak in a damtermi hna nih khan an zulh ve ti. Satan thlarau ṭhalo nih a tuahmi hna an zawtnak a damtermi hna nih khan an zulh ve. Cu hna cu a chung i thlarau ṭhalo cu hna cu a chung i thlarau ṭhalo pasarih a chuahpiakmi Mary Magdalene le Mary Magdalene kha khuachia a chung i thlarau ṭhalo khuachia pasarih nih a tuahmi dawk a si. Mary Magdalene le Herod zung i bawi a simi Khuza nupi Joanna le Susana le Jesuh le a zultu hna kha an ngeihmi thil an rak bawmh tawn hna. Nu dang tampi kha an si. Mary Magdalene hi nan theih zungzal i fale min zong kan i sak i Mary Magdalene a uar lomi nan um lai lo. Hi zong hi khuachia pasarih nih a tuahmi si ti. Ka hin thawngṭha luk a ngan pariat ah mi pahnih ah khan ṭha tein a ṭial ko mu. Khuachia pasarih Thlarau ṭhalo pasarih a chuahpiakmi Mary, Mary Magdalene te chuahpiakmi si te. Nihin ah a ṭha lo tiah na timi kha na nunnak i a chuak kho lomi um ko lai. Hi cu a ṭha lo tiah na timi a um ko lai cu. Hmuam luk hmuam lak te hne zong khi a poi lo vancung kainak a ka dawn lo na ti ko buin a ṭha lo ti na ruah kho lai. Mary Magdalene hi khuachia pasarih a chungah um. Nang hi khuachia pa zeizat dek maw na chungah um lai cu? Kei zong khuachia pa zeizat dek maw ka chungah um ko lai cu? A um hrimhrim lai. Phunzai a ṭha lo tiah vancung kainak cu a kham lo te kan ruah i a ṭha lo te kan ruah ko nain kan phun kan zai cu mawhchiat a ṭha lo kan ti kan i mawhchiat cu. Cu bantuk tete kha kan chungah thintawi a ṭha lo, thinhun a ṭha lo, nahchuah a ṭha lo, ziarngeih a ṭha lo ti kan theih ko mi thil khuachia a ṭha lo kan timi khuachia pakhat dek a ngeimi nan tampi ko lai. Hi cu a ṭha lo, zudin a ṭha lo, kuak zuk zong a ṭha lo tiah kan ti ko bu tein vancung kainak cu a dawn lai lo tiah kan ruah ruang i kan hlawt siang lomi, kan ṭhen siang lomi thil tampi um ko lai. Mary Magdalene zong cu khuachia pasarih a ti zei khuachia si cu ka thei ve lo Bible nih a ti ve lo ca rung khuachia maw met khuachia maw tong khuachia maw khuaitu tlang khuachia maw hei ti bantuk cu a tampi cu zeitin dek a va si hnga ka thei lo i kannih zong cu khuachia kan chung ummi tampi um ko lai. Nanmah nih nan i theih cio ko lai. Ṭha lo tiah na theih ko bu tein na tuahmi paoh kha na khuachia si. Cucu Jesuh Khrih nih a rak teimi chungah aa tel. Mary Magdalene zong cu cu khuachia pasarih cu Jesuh Khrih a zumhnak thawngin a hlawt dih cu a ṭhawlpiak dih cu Jesuh Khrih nih a hlawt dih. Cu bantuk in kan cung ummi khuachia a ṭha lo ti kan theih ko bu in cucu khuachia khuachia nunzia kha Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin kan tei hrimhrim lai. Kan tei hrimhrim lai. Kan tei lo si ahcun a ṭha lo kan ti ko bu in vancung kainak a dawn lem lo lo ti ruang i kan tei lo a si ahcun kan zumhnak kha a tling rih lo tinak si ko. Khuachia pasarih a dawipiak i Mary Magdalene kha cu khuachia pasarih dawipiakmi Mary Magdalene cu Jesuh Khrih le a zultu caah a ngeihmi vialte kha atu kan ti kha an ngeihmi thil kha a rak bawmtu hna an si. Jesuh Khrih caah, biakinn caah, Pathian caah, Khrihfabu caah, Pathian rianṭuantu hna caah, mission rianṭuannak caah kha vialte hna kha hei hmang usih law. Kan ca i a kan bawmtu si lo kan nun ah a hrawktu thil a si ve ko a ṭha lomi kha. Mary Magdalene bantuk hin Jesuh Khrih le zultu hna caah Khrihfabu caah miphun caah ti hmang u si law zeitluk khin dah a va ṭhat hnem hnga hi tuah hmanh u. A ṭhahnem tuk hnga. Zeitik kum dek si aw Zion na thawngṭha chim nan ka fial bal i mah lio ah nan thawhlawm kha ting thong li si mah lio cu. Cun ka tuak i form bill ka tuak. Inn khat ah cuzat va um lai si kaw form bill cuzat kanmah kan hman hnung hin ka tuak i form kan ngeih hlan ah kan nung ko i form kan ngeih hnu ah khan cheuhra cheukhat i ting thong li nan chuahmi nakin a tam deuh bak kha form bill ah ka chuah. Cu phung ah ka chim bal ruak tiah ka ti. Maka kha a herhmi sibawi tama nih sibawi ca an herhmi cu a um lai. Cun va, va, va kal va a harnak zawn i chikkhat te te kan timi cu um lai nain vun tuak taktak ahcun maka kha nan cheuhra cheukhat nak nawl rak tam deuh cu. Nihin hin nan kan ngeihmi kan tuakmi zong hi mu tuak hmanh usih a tam deuh hrimhrim lai. Cheuhra cheukhat kan pekmi le kan innchungkhar i form bill a dihmi, form cawknak ca kan dihmi, wifi ca kan tunmi le a dang ca kan tunmi hna hi tuak dih usih law kan cheuhra cheukhat nakin a tam deuhmi chungkhar tampi kan um lai. Herh maw ti cun a herhmi um lai nain a herh tuk lomi tam deuh lai. Cucu pakhat te tahchunhnak ka hmanmi mu. Cun a dang zong tampi um lai cu. Ṭha lo tiah kan ti ko buin kan tuahmi, ṭha lo kan ti ko buin kan tuahmi a tampi um lai i cucu Mary Magdalene cu a khuachia Jesuh Khrih he an i ton i a chuah tikah khan in khuachia ca a rak hmanmi a ngeih vialte kha Jesuh Khrih caah a hman ee ti. Simon inn i a toihtu zong kha amah a si tiah Baibal a ṭial lo nain a si lai tiah an zumh i zihmui 300 man mu kha lio tangka 300 man a toih ti si kha. Cu lawng si lo Jesuh Khrih vailamtahnak i an thah lio zong ah thlan Calvary tlang tiang a phanmi si kha. Thlan i an vui i a thihnak an i thumnak ni tiang zongah thlan ah a thi cang. Judah mi nih thah ding ah Rom ralbawi sinah an pek i Rom ralkap nih an thah cang ti a theih ko bu zongah zihmui aa put i a ruak toih ding ah zihmui aa put i an i thumnak ni ah a va kal rih kha. Jesuh Khrih dawtnak khuachia rianṭuannak vialte a ṭhawlpiak i aa lawmhnak a langhternak cu cuticun Mary Magdalene nih hin a rak hman. Nihin ah kannih kan khuachia rianṭuannak atu i kan khua kong a chimmi cu khuachia rianṭuannak a kan teipiak ruang i kan hmuhmi thluachuah kha Khuachia rianṭuannak Pathian Jesuh Khrih ṭhawnnak in tei a si ruang i kan zalonnak vialte hnam kan ṭih tawnmi kan ṭih ti lo. Khuachia kan ṭih tawnmi kan ṭih ti lo. Zalong tein biaknak lei kong he pehtlai ahcun ṭihmi zeihmanh ngei ti lo tin Thawngṭha Johan a ngan pariat. Nannih cu miluat nan si cang ti cu mu. A luatmi nan si cang. Kan luat cang. Cu kan luatnak thawn kan tuahmi, khua kan ruahmi, rian kan ṭuanmi, kan tuahmi thil vialte hna hi Pathian sunparnak caah kan hman awk a si ve. Cucu Mary Magdalene nih khuachia pasarih ṭhawlpiakmi nu Mary Magdalene a nun nih a kan cawnpiakmi te a si. Jesuh Khrih nih khuachia rianṭuannak vialte hrawh dih cang. Um ti lo. Hrawh dih cang i khuachia rianṭuannak vialte nihin ah kannih cu kan zalong cang. Uknak lei ah kan zalong hmanh long hlah hmanh seh law biaknak lei cu zalong tein kan um cang. Pathian kan thangṭhatnak zeitluk dah kan i nuam a nuamh ning hi. Zarhpini chuah lai zeitluk dah kan i a nuamh ning. Timit kan kal ah uknak lei in kan ṭih. Rungtlang kai ahcun kan ṭih sinain uknak um hlah seh law rung le met zeihmanh um ti lo. Kan inn pawng i zarei bual zeihmanh um ti lo. Khatlei kap i nawi suah tidil an chilh i zeihmanh um ti lo. A tongh hmanh an tongh ngam lomi kha, a zoh hmanh an zoh ngam lomi kha a zeihmanh um ti lo. Hi tluk in zalong tein mi luat nan si cang. Nan nih cu nan luat cang. Jesuh Khrih khamhnak thawng in Jesuh Khrih khuachia rian ṭuannak le a hrawhnak thawng in kannih cu kan luat cang. Cu kan luatnak thawng in zeitluk in dah kan za a lon i kan za a lonnak thawng in kan fa kanmah chan ah kan pa le kan nu le an za lonnak thawng in kanmah chan ah zeitluk in dah kan fim cang. Catang sang sang tampi nan um cang. Aw ṭha ṭha tampi nan um cang. Vawlei level bak in hlasaknak lei thok in phungchimnak lei thok in a phunphun in vawlei world level bak in rianṭuan khotu tampi kan umnak cu kan zalonnak in dawk aa thok cu. Zalonnak in Pathian nih a kan dawtnak in dawk aa thok cu. Khua kan ruat cang. Kan nu le kan pa hna nih nan i lawm i Pathian ta a si tiah Pathian nan pekmi cheuhra cheukhat thawng te hna a tampi kan thluak a kheu cu. Sasang or nih rak chimmi pakhat an ṭhapa ti Laimi kan van ṭhatnak bik cu mu cheuhra cheukhat Pathian ta a si tiah kan ti i biakinn hi kan putmi nih hin mu kan thluak hin tipi naw a kheu cu tiah a rak ti. Siam cu na chimmi ngai a ṭha tuk ee ka ruah bal lomi si ee tiah ka ti. Pei maw kan chim lai ti. Ka chin le ka ren khi ti. Cheuhra cheukhat biakinn ah an chia lo ti. Cabawm ah an chiah i an inn i thla cammi paoh khi tihin pek hna ti. Biakinn ah tangka um lo ti. Pastor te cu an i nuam tuk ti. Sian kan nih cu cheuhra cheukhat kha siangbawi te nih a kan cawnpiak i kan siangbawi te cung ka lawmhnak bik cu mi hi si. Pathian ta si kan ti i Pathian ta si tiah biakinn ah kan chuahpi i biakinn ah tangka a um i pastor lak ah kan pek i herhmi kan hman leng a dok tangka hlei rih cu ti. Mah kha tangka a um tik ahcun zeidah kan tuah lai ti hi ruah lo um khawh si lo ti. Kan ruat. Cu kan ruahmi nih cun kan thluak a ṭhatter te. Ruat lomi nih cun zeihmanh an ruat lo i zoh hmanh. Karen pawl khi zoh khi Rengkun khua chungah an biakinn zeitluk in a tam zoh khi. Mirang nih an sakmi ning in dawkaw a hmun dih khi na hmu maw a ti. A si taktak cu. Kanmah kan sianginn MIT zong khi mu. Keimah sawmkua le kum hnih ah MDiv kai ah ka kal i Mirang nih an sak ning bak in si. Mah ruangah cun minung cuzat lawng kan i tlum an ti i kum khat ah BD minung 30 lawng a kan cohlan cu. Kai duh min tor. Sianginn a khan um lo an ti. Mahi a si cu ka sivang dakaw tiah ka ti. Ah, si tak e tiah khin ka hei ti ko kan nga sin nga sia kan si. Ma khan kan dih lai tiah khan kan va leng i bia cu hei ruah ṭhan i atu hi inn kan sak cang lai ti dot li kan sak lai ti a phan mi nan um cin nan hmuh ko lai lam he aa neih lei dot li khi Reverend Sang Or Duh ciang u ṭuan lio ah an sakmi si. Kannih kan dih cang. Mah khan sianginn kan sak lai tiah ka ṭin piah te. Sianginn kan sak lai tiah ka chuahpi i an kan nih ti. Zeitindah sianginn cu kan sak khawh lai? Dot li mah tia mah ngaw kan sak khawh lai. Hi bantuk cu le ṭhe ṭai ing sauh Kawl nih an timi khi si ko na si kuzin si ti an ka ti kan cohlang lo ti. Ka lung dong lo i a hmaitha ka chuahpi ṭhan ti. Na duh ah nangmah nih kan u sawng le nangmah nih sa an ka ti ti. Ṭha ka ti i khi blueprint ka suai ti. Suai i ka chiah ti. Mah lio ahcun ting thong hnih di in ka suai ti. Cu lio cu kum khatnak ka kai ahhin katkun kalnak ka ei ka din school fee Mising fee a dihlak hi thong 18 lawng ka rak dih cu. Mah lio ah cun ting thong hnih in ka suai ti an nih chuak ti. Mah khan a bu pakhat a phuaisi pakhat a kan leng ti kan inn ah kan sianginn ah kan leng ti bia kha kan hei ruah hna i planning nan ngei maw project nan ngei maw kan ti kan ngei kan ngei ka ti ti kan sama jin ni le kan ngei ti ahcun a chim chim awk cu ngei ve lo kan ngei kan ngei project kan ngei ka ti blueprint kan suaimi kha ka pek ka ti a zoh i zaangfah tein ting ting thong sawm nga ti a si lo dollar thong sawm nga dollar thong sawm nga kan i tel ve lai na kan cohlang kho lai maw tiah kan ti ti cohlang e na kan bawmh cu kan lawm ko lai ta tiah kan ti ti ma kan cun an mit au hi a tha tuk ti lo ti ma cun phuai khat an ra ṭhan i an kan hal ṭhan ti kan ngei kan ngei tiah ka ti ka piah ṭhan hna ti dollar ting khat te kan i tel ve lai tiah an kan ti ti ma khan ting thong hnih ka suaimi kha dollar o dollar ting thong hnih ka suaimi khan dollar kong le voi kong cu thei hoi ti lo eh thong khat le zanga kha ka hmuh cang kan hmuh cang a ti ma kan cun meeting kan tuah kan cun solo zi chairman kha an i cuh cang ti Makha Reverend Sangori a planning in kan thuak mahimu kan siangbawi te nih a kan chimhmi si cu tiah a kan timi si. Makha dot li kha an sak. Mah a chak ah dot nga kha Sangun Ling nih sak. Sangun Ling nih a thlang ah khan dot ruk atu khi a dih deuh lo nain kum 90 tlinnak ding caah an ap i atu tiang hi Sangun Ling pengsen a lak in atu cu a thi zong kan thi tak cang i Sangun Ling a kut neh ding khan tang ko zau hmanh an rat an tuah kho te I Pathian nih kan nu le kan pa hna Pathian an rak zumh Pathian an rak biaknak a theipar kan si i ni ni kan nih i kan theipar hna cu kan tu le kan fa sin khin va phan ve awk si i kan zumhnak hi Pathian chung taktak ah um sin khuachia rianṭuannak le thil ṭhalo nih zeihmanh tuah kho lo a theipar tampi an zun ve ko lai theipar tampi a chuahpitu kan si ve ko lai nihin ah zumtu kan si tiah kan ti i Satan rianṭuannak chungah a zelmi kan si nakhnga lo Bawi Jesuh Khrih nih a rak tei cang i a rak dawi dih cang ti kha kan Bible ca nih fiang tein a kan cawnpiak i cucu Jesuh Khrih vawlei a rak rat chan a si. A tuah dih fawn, a tei fawn. Nihin ni tiangah a zumtu hna kan nunnak ah khar vialte kha lo dih. Kan nunphung hi a ṭha lo timi vialte zong kan hrawh dih cang. A ṭha timi tete kan pale nih an nganhmi tete tlawmte lawng kha atu ah hin kan vun pehzulhmi an si i atu ah hin a ṭha lo kan timi hi kan tuah pah chin lengmang i Satan nih duhsah tein rian a ṭuan rua tiah ka ruahmi hi tam ngai cang. Cu kong tu cu kan chim duhmi si lo i kan chim dih lai lo. Cucu kan i ralrin awk ngai khan ka vun ruah i khuachia rianṭuannak vialte hi Jesuh Khrih nih a hrawh dih cang. Na zumh taktak a si ahcun a ṭha lo timi cu na tei bak lai. Mah kong chim ṭha lo nain kei hi ka u le ka nau lakah a holh taktakmi ka si. A kan kaltak cangmi ka u Ṭial pa khan nan theih ko lai. Kum sawm si le kum thum a nung i kum khat ka holhmi hi a nun chung a holh hnga maw ti ka thei lo. A u kha khua um i amah nak khan a holh lo deuh fawn. An holh bal lo. An holh lo nak hin an i dawm ngai. An i theithiam ngai cu makha anmah zoh khin kei cu holh theih lo nak in holh lo theih ka uar deuh tiah ka ti tawn i ka holh tuk i luak ka chuak tuk i ka ngakchiat lio i Zanlei sang i minung pakhat tal an thinhunter lo i nitlak hi cu ka sia herh bak ko. Dum kan tuah ahhin siangngakchia khi dum ti khin sa cipa nih a kan tuah piak i dum a kan phawt i kan tuah i keimah nakin an ṭam dum a ṭha deuhmi hi cu an tlawm. Ziah ti cun a ṭha deuhmi um ahcun duhsah te khin te khin ka phawi i a hram a cat i thaing thi ko. An tuk kha rak si i ka holh tuk i luak hi ka chuak tuk i capo chim lo ve hi ka huam tuk i Bible tanghra ka on i Bible siang kai ding tiah an rak ti ah hin ka pa kha an rak chimh i nang le na tar cang i a pu le a thi i Bible siang kai selaw tanghra kan on piak i ṭha tuk hnga tiah kan ti Khrihfabu nih siangkainak te cu kan rin ko lai tiah an rak chimh rua. A chim pa nih khan a ka chim ṭhan i kha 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 va kir u, va kir u, mah bantuk minung Bible siang kai phung si lo, a kan kherh bak ko ti. Mah bantuk minung Bible siang kai phung si lo, a u le zia ṭha mi hmanh kai lo cu, hi bantuk mi thinhunnak tuah ta lo i ni tlak si hermi Bible siang kai phung si lo, va kir u, va kir u tiah a kan tin ti. Thla hnih hnu ah khin an va kal ṭhan rua. Pa kha an chim ṭhan i ka pa nih ticun an ti ko i voi voi hnih hnih rat ahcun zeitin dah na ruah hnga tiah kan chimh, nangmah zong zeitin ding na ruah tiah ti. Ka pa tanghra ka awng cang i ṭhana pakhat khat ah rian ka ṭuan lai i myone hmu ka si lai i 45 ka si in party khawng si ṭhat lio ka si ko, party khawng si ka zuam lai, bawi ka ṭuan lai, kum riat ka ṭuan in ṭhana ka kir lai i pine hmu ah pension ka la te lai cu tiah ka hei ti. Sinain mu kai ni ka kai ko lai, Bible siang ka kai ahcun pine hmu ta chim hlah ti nam uk su in to ka pension cu ka lak te ko lai cu tiah ka ti. Ah, voi hnih hnih rat i kai lo cu ṭha lai lo fa, zeitin dek maw nangmah nawl siseh ti. Ka ban kai ni ka kai ko lai, ka kai ko lai tiah ka hei ti. Ti nam nih cun ka sok piak i Bualtak civui, Zokhua peng Bualtak civui ah an ceih i keimah he a sok ṭimi pawl kha phungchim thiam cia le hlaphuah thiam cia pawl lawng te an si cu. Minung pali kan si kha. Bible siang kai kong kan ceih lai an ti. Reverend asalo Reverend kan ngah rih lo cu, Bible siang kan kai hlan ahcun ah zing ceu ti an ti. Ah, ni cu electric mi ne hmu tuan cia mi si, a kai ding bak si, a piang thar fawn ti an ti. A pahnihnak ah ramhu lai, lai kha a tel rih lo, ramhu ti an ti. Eh, hlaphuah thiam le guitar tum thiam hmanh Bible siang kai lo hmanh a pastor tuan ding ti bak khi si, ṭha tuk, kai seh an ti. Thawng Dun ti an ti. Eh, phungchin thiam tuk, pastor tuan cia mi nang hmanh in thiam deuh, kai seh an ti. A palinang cun ka min det rak chuak ve cu, Ceu Ham ti an ti. Aw, a huam tiang cu va kai ve ko an se ti a se. Keimah cu meeting chung cun ka ṭhu ve ko cu, ka hmai zong an ka khap pah lo ding cun nan ka huam tiang cu ka kai taktak. 55 ka si tiang ka kai, huam tiang cu ka kai taktak ve. Bible sianginn kai ah hin sianginn ka lamh bak ah khin zeizong vialte hi tei cu hei zuam ve i kum thum nak ka kai lawng bak to Pathian dawtnak thei cu zei vei hi a pa te pawl hi a piangthar cia bak kai mi pawl an si cu mu. Pathian dawtnak thei cia, crusade hmanh tuah lengmang cang mi kai mi pawl an si. Kei cu kum thum nak ka si, Pathian dawtnak ka theih fangfang te khi si khin si. Ka huam tiang cu ka kai ve. Bible siang cu kum 11 tiang ka kai ve mu. Siang kai cu sau bak ve, siang kai cu sau pawl cu ka si ve lai. Ka huam tiang cu ka kai tak ve i Pathian nih hin kan thinlung le kan nunnak chungah kan ruah phanh leo liang tiang ah hin a kan tei piak ko. Cucaah khuachia rianṭuannak kan timi hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak tei cang i a zum taktak mi hna nih cun kan tei ve hrim ko lai. Kan tei ve hrimhrim ko lai. Kei zong atu ah kha vialte kha ka hlawt dih ko. A caan caan ah cun a rak chuak ṭhan lengmang ko. Sinain hlawt khawh cu kan i zuam i cucu Bawipa nih a kan bawmhnak thawngin kan tei i cucu khuachia rianṭuannak vialte Bawipa nih a kan teipiaknak kan zumhmi Jesuh Khrih a si ti hi nihin ah Jesuh Khrih nih vawlei a rat hnawhchan khuachia rianṭuannak hrawh dingah ka ra a timi a hrawh dih cang. Tei dih cang. A pahnihnak ah Thawngṭha Johan a ngan pathum a hme hlei sarih. Johan a ngan pathum hme hlei sarih. Thawngṭha Johan a ngan 12 a hme 47. Nan bia ceih awk ah ka ra lo ti. Kham awkah ka ra. Nan sualnak ngaihthiam awkah ka ra. Tiah vawlei i a rat hnawhchan kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti. Na sual tiah na sual biaceih awkah ka ra lo. Nan sualnak chungin kham awkah ka ra. Nan sualnak ngaihthiam awkah ka ra tiah Thawngṭha Johan a ngan 12 a hme 47 Thawngṭha Johan a ngan pathum a hme 17 ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti. Cucu a bia cu vawlei a nun chungah hin a tlinter bak. A rak tlinter bak cang. Nihin ah bia kan i ceih lengmang. Ani hell ah tla lai kan ti. Ani vancung kai lai lo kan ti. Ani cu bantuk si kan ti. Bia kan i ceih lengmang. Jesuh Khrih hmanh nih a tuah lomi lo kan lonh hi Jesuh Khrih nih tuah awk i ka ra a ti lomi Jesuh Khrih lonh in dawkaw thawngṭha chimmi kan tam tuk cu. Cucaah kan nunnak Jesuh Khrih a rat hnawhchan ti kha kan nun ah i pom ko usih. Kan nunnak ah hin zum ko hna usih. I nunpi ko hna usih. Kan sualnak ceih awk hin ra lo. Kan sualnak chungin khamh i kan sualnak vialte ngaihthiam awkah vawlei i ka ra tiah a timi a bia hi a tlinter dih cang. A tlinter dih cang. Kum hi a um chungah hin a tlinter dih cang ti kha kan Baibal cauk chungah fiang tein kan hmuh. Cucu kan Baibal cauk chungah kan zoh a si ahcun Judah mi nih misual bik tiah an ti i an sual ruang i zeitik hmanh a ngaihthiam khawh a si ti lai lo tiah an timi an um. Cu hna cu Jesuh Khrih sin i a rami zong an um i Jesuh Khrih sin a ra kho lomi zong Jesuh Khrih kha anmah sin bak a va kal. Ziahtiah cun a chimmi a bia hi tlinter ding kha a duh. A rat hnawhchan hi thei hna seh ti a kan duh. A theih lawng si loin a tlinter ti zong hi hngal hna seh ti kha a duh. Cucaah a sin i a rami zong an um. A sin i a ra kho lomi kha Jesuh Khrih nih a va kal hnawhmi zong khi an um. Kan Baibal cauk chung kan zoh si ahcun Judah mi nih a sual tiah an ti i zeitik hmanh ah an sual ngaihthiam a si lai lo tiah an timi hi miphun phun a phunkhatnak cu ngunkhuai khawl pawl khi an si. Amah cu chim lo, a fale, a tule, a fapar le parchin an chan aa peh chung paohpaoh hi zeitik hmanh ah an sual ngaihthiam khawh a si lai lo, tiah an ti hna i cu hna cu ngunkhuai kawltu pawl an si. Cucu kan Baibal cauk chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Thawngṭha Matthai ngan pakua. Thawngṭha Thawngṭha Matthai ngan pakua kan zoh si ahcun a hmasa bik te a zultu a thimmi lakah Matthai Matthai kha Thawngṭha Matthai ngan pakua hme pakua a si ko rua ka ti. Kapernaum khua i ngunkhuai khawltu lakah a ngan bik si. Kapernaum khua, Kapernaum myone i myone hmung a si hrawng kan ti lai cu a ngan bikmi si. Cucu Kapernaum khua um i a hmasa bik te Matthai ṭial ning ahcun a zultu ah a thimmi kha a si. A kal i Kapernaum khua ah a ngunkhuai kholnak ṭhutdan cungah a ṭhu i cabuai cungah cazin a vun tuah cuahmah lio ah Jesuh Khrih kha ngunkhuai kholtu Matthai sin bak ah khan a kal i Matthai rak ka zul tiah a ti. Matthai rak ka zul ti. Jesuh Khrih an vun i ton i Jesuh Khrih nih ka zul a ti bak ah a ngunkhuai kholhnak cazin le a tangka le a bawlphen le a khedan le a lawngdan le zeizong vialte kha kaltak Jesuh Khrih kha a zulh. Cu ruangah mi nih zei an ti kha hi Jesuh nan timi hi zuding mi hna le misual mi hna he rawl ei ko hi zuding mi le misual mi hna le ngunkhuai khawltu le hlawhhlang mi hna he pei a ei a ding i a tlun a len ko hi tiah an ti kha. Judah mi nih an ngaihthiam khawh lo i a sual bik an timi Kapernaum ngunkhuai khawl ngan bik Matthai kha ka zul ti. Matthai nih a zulh bak. Matthai a sualnak vialte a ngaihthiam cu. Ngunkhuai khawltu sualnak vialte a ngaihthiam cu. Mi nih khate khan an ti cu. Misual hna he a ei, misual hna he a ding, misual hna an um, an ṭhu, an i zul. Pathian Fapa Messiah a si nan ti lo maw? Farasi mi hna nih an ti kha. A va kal i amah nih a chim lo. Bawipa misual ka si zong a ti lo. Ngunkhuai khawltu ka si zong a va ti lo. Amah Jesuh Khrih bak a ra a va kal i ka rat hnawhchan cu hi misual bik an timi a sualnak ngaihthiam hi a si ti langhternak ding caah a va kal i Matthai rak ka zul. Matthai nih a zulh. Catial thiammi an ṭialmi pakhat Luka thawngṭha a ngan hlei kua me pakhat i Matthai nih cun Jesuh Khrih cu a zulh i ti Jerusalem khua an phan. Jesuh Khrih nih Jerusalem in Jericho khua kan kal lai tiah a vun chim le cangka in Matthai i a thinlung chung i a chuak hmasa bikmi cu Jericho khua i a kawi ṭha bik Jericho khua i ngunkhuai khawltu ngan bik Zakia kha si ti. Matthai nih Zakia sinah ca vun kuat zok ti. Ca vun kuat zok ka kawi Zakia. Kei cu Messiah Jesuh Khrih he kan i tong cang. Nang zong tong ve law ka duh tuk. A nuam tuk, a nuam tuk, a nuam tuk cu. A nuam tuk. Jesuh he um cu a nuam tuk. Tangka tampi kan ngeih i Mi tangka duh zat paoh kan vun kholh hna i kan duh zat kan tun i kan duh zat kan hman i kan duh tu paoh kan um a nuamhmi bantuk kha a si lo. Jesuh he um cu a nuam tuk i Jesuh hnu zulh cu a nuam tuk i Jesuh he i ton cu a nuam tuk hi kei cu ka ton cang. A si kho chungin atu hi thaizing hi Jerusalem in Jericho ah a ra lai i na rak ton hrimhrim ve ding ka duh tiah ca a kuat e te. Mah ruangah cun Zakia kha aa timhtuah tuknak kha si te. Zakia nih ton ding kha a duh tuk. Ton ding kha a duh tuk. Zeitik dah ka ton lai, zeitik dah ka hmuh lai ti kha mi niam te le si fawn, mi nih le an phenh fawn. Khat khan va chuah va luh awk ah mi zong nih tongh an duh theng lomi, misual lam ton hmanh i ton an duh lomi, mi lak i va cuh len le va in len kha le a ning a sak. Hi bantuk ngun khuai khawltu lam ton hmanh an duh hna lo cu. Na meihsu le Kawl nih ngun khuai khawltu he i ton cu nihin cu kan na meih ṭha lo ti tluk in an ruahmi misual bak an ruahmi khi si. An i ton i an i tongh sual hmanh i zanlei i laileng maw ṭhuro maw pithlung maw in sualnak thenh hau tluk bak hin an ruahmi a si. Cu ruangah mi lak i ten awk zong ṭha lo. A ning le a zak. Mi nih a kan nautat ti le a theih. Amah le niam tuk fawn mi hnu leipi kan dir lai ti le a hmu lai lo. Mi hmai le chuah awk a ṭhat lo tikah ton lo le a duh lo. Hmuh lo le a duh lo. Jesuh he i ruah lo le a duh lo. A va kal i thingkung cungah a kai ti si kha saikumur cungah a kai ti kha. Saikamur thingkung cungah cun a kai i Jesuh Khrih nih ngunkhuai khawltu ka ngaihthiam hna ti langhter a duh tukmi hi hna an sualnak ngaihthiam awk ah pei ka rat cu tiah a chimmi tlinter ding ca hin a vun i ton a vun i khen tikah cun Jesuh le Zakia cu an mit a vun i tong cang. Jesuh nih Zakia rak ṭum nihin ni inn ah ka tlung lai tiah a ti kha. Nihin ah ni inn ah ka tlung lai tiah a ti kha. Jericho khua i ngunkhuai khawltu ngan bik zong Jesuh Khrih nih Saikimur kung cungah a hmuh tikah cun a sualnak a ngaihthiam i zeiti kha nihin ah hika ah hin zeiti Nihin ah hi inn ah khamnak a phan. Hi pa zong hi Abraham tefa a si ve. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le kham awk ah ka ra tiah a ti. A rak chim cangmi bia a tlinter. An sualnak a ngaihthiamnak kha a lang. Zakiah zong Jesuh Khrih a ton tikah zeitluk in dah aa lawmh. Aa lawm tuk i atu hnu ah ka sual si a let din ka cham hna lai ti tiang in ti kha bia a kam kha. Sualnak a tuahmi vialte Jesuh Khrih nih a ngaihthiam. Judah mi hna nih ngaihthiam khawh lomi sualnak a tuah tiah an timi hna. Ngunkhuai khawltu hna sinah a va kal. An tufa an chan a dih hlan tiang zeitik hmanh ah sual ngaihthiam khawh an si ti lo. Raithawi awk zong tuahpiak phung an si lo. An sualnak zong thenh phung a si lo ti an ruahmi hna Jesuh Khrih nih an sualnak a ngaihthiam. An inn ah a tlung. Nihin ah hi inn ah hin khamnak a phan tiah a ti. Cucu Jesuh Khrih vawlei i a rat hnawhchan. An bia ceih lo. An bia ceih lo. Kannih cu kan bia kan i ceih tuk cu. Pathian dawtnak lonh in rianṭuanmi kan tam tuk cu. Nihin ah kan pale minthang pipi zong hell a tla ding hei ti bantuk cu bantuk cu bantuk ti bantuk tam tuk bu kong ah kan i soi hna sualnak kong ah kan bia kan i ceih hna bu kong ah ni cu vancung an kai lai lo ani cu mithi ani cu cutin sia ti bia kan i ceih tuk i Jesuh Khrih hmanh nih a rak tuah lomi, Jesuh Khrih hmanh nih a rak tuah ngam lomi kha kannih zumtu hna nih kan tuah lengmang. Cucaah hi kong ah hin au hmanh thinphan ding um lo. Lungrethei ding zong um lo. Zei bantuk in a kan ti zongah Jesuh Khrih nih keimah cu chim hlah, keimah nakin a sual deuhmi zong sual tukmi chan dongh hlan tiang i sual pit an timi zong Jesuh Khrih nih a ngaihthiam ti kan thinlung i kan ruah cang hnu ah nihin ah hin zeihmanh thinphan awk um ti lo. Cucaah tu tiang ah hin kum 30 chung Pathian rian biaknak ah rian ṭuan hei ti ning law ah hin Jesuh Khrih a rat ṭhannak kong ah thawngṭha ka chim bal lo. Thianglawr kong zong chim bal lo. Biaceihnak kong zong chim bal lo. Zeicah ti ahcun Jesuh Khrih a zummi paohpaoh cu thianglawr a rat zong a lawr kan si lai cu. Voihnih a rat ṭhan caan a phanh zongah amah sin kan um ko lai. Kum thongkhat uknak a phanh zongah Jesuh Khrih ah kum thongkhat kan uk ko lai a zummi paohpaoh cu. Biaceihnak a phanh te tik zongah thla kan sak tawnmi 320 nambat palinak zeitindah kan sak hnga theimi 320 eh na thiam bak. Muko thawng he rat tikah a hmaika kan dir te lai. A dinnak in a thuam lai i sualnak lo in ka um te lai. A ṭha tuk ee. Kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak a ṭha tuk. Muko thawng he a ṭum tikah a hmaika kan dir cio te lai. A din, a zumtu cu a dinnak in kan i thuam lai cu. A zummi paohpaoh cu a dinnak in kan i thuam lai i sualnak lo in kan um te lai. A ṭha tuk. Kan Pathian cu lawm ko hna usih, lawm zungzal ko hna usih. A ṭha tuk. Sualnak lo in kan um te lai. Cucu a fiang tein a chim ko mi cu nihin ah ziah kan bia kan i ceih. Kan bia kan i ceih ti ziah kan thinphan. Ziah kan thinphan. Thinphan ding zeihmanh um lo cu. Thinphan ding zeihmanh um lo. Kan zumh. Kan zumh. Jesuh Khrih cu kan zumh. Thinphan ding zeihmanh um lo. Ngunkhuai khawltu a sual bik an timi hmanh pei a va kal hnawh cu a va kal hnawh cu a va kal hnawh i an sualnak a ngaihthiam. A pahnihnak i sual an timi hi hlawhhlang Hlawhhlang nu hlawhhlang pawl hi an si. An i khat. Judah mi zumhnak ah an i khat. Lam ton ton zong an duh lo. Lam ton ton hmanh ah chia an timi pawl an si. Hi pawl hi Judah mi hna nih atu bantukin zeitik hmanh ah ngaihthiam khawh lomi sualnak a tuahmi a si. Jesuh Khrih nih vawlei ah cun an sualnak bia ceih dingah ka ra lo, an sualnak ngaihthiam awk ka ra tiah a chimmi kha khuachia rianṭuannak hrawh awk ka ra ti a hrawh dih cang. Sualmi ngunkhuai khawl pawl a va ton hna an sualnak a ngaihthiam cang. Hlawhlangmi nu pawl Phungram Johan ngan pariat a me pakhat in kan zoh si ahcun a sual lio bak ah pa he an sual lio bak an tlaihmi kha Jesuh Khrih sinah an ratpi kha. Jesuh Khrih nih a hmaika i tut tiah an vun chiah tikah zeitluk in dah khami nu kha aa harh lai hi tuak hmanh u. Sual lio bak a vun tlaihmi. Bible ahcun nan catial nih an ṭialmi a si rua i sam mi hmanh zoh ngam lo sam kha aa khu dih. Zeitluk in dek a ngaih va chiat lai i zeitluk in dek a thin va phan lai i kei cu ka thi cang ko lai. Ka sual lio bak tlaihmi cu Moses nawlbia bantukin lung in a kan cheh lai i sar thi bak in ka thi cang ko lai tiah a vun ruah i Jesuh hmai ah an vun chuahpi i kha nangmah nih bia rak kan ceih. Bia rak kan ceih tuah hi na ngaihthiam lai maw? Moses nawlbia bantukin kan phung bantukin hi minu hi lung in kan cheh lai. A sual lio bak ah kan teihmi si. Kan phung bantuk lung in kan cheh lai nangmah nih kan ceih tuah. Kha minu leikap ah Jesuh Khrih nih ṭanpi awk pakhat hmanh a ngei lo. A sual lio bak an tlaih fawn. Farasi le Sadusi le phungthiam mi hna le cawnpiaktu hna hmaika ah Moses nawlbia le an phungbia vialte a thei dihmi vialte hmaika ah Bawi Jesuh Khrih nih ngaihthiam ngaithiam u a ti ahcun kan nawlbia na buar caah tiah sual an phawt lai. Ngaihthiam lo ding a si ahcun hi hna ngaihthiam awk ah ka rat cu tiah a chimmi a bia a tling kho fawn lai lo. A awlok a chong tuk lai i a awlok a chon tuk ca cun vawlei ah a ṭhu i ca ṭial. A dir i Khami nu leikap ah ṭanpi awk pakhat hmanh um lo. Bawmh awk zong pakhat hmanh a um lo. Dirkamnak lam zong pakhat hmanh a um lo ti a theih tikah mipi leikap in a vun nam. Mipi leikap khan kha a si lo ahcun hi minu hi a sual lio bak nan tlaihmi a si ko i a sual ko. Asiloah Moses nawlbia bantukin ka sual bal lo a timi nih lung cu i lak u law lung cun chep u tiah a ti. Lung cun chep u tiah a ti. Pakhat hnu pakhat an sualnak an vun i thei an lungtum sang deuh hler pawl khan vun ṭhumh deuh lai ti. Hla Ci Cuai Sang chim ning ah khan cun a ngan deuh a pu pawl kha a vun ṭhum deuh i an hnulei ah an thuh i an hnulei ah an thlak sual i an hnulei ah dirmi an kepi te hna an thlakmi cu an ketin a tlongmi zong um pah tiah a ti. Pakhat hnu pakhat nih an lung cu an ṭhumh i an kaltak. Ahohmanh a tangmi an um lo. A sual lomi kan um lonak a langnak a si ve ko i Bawi Jesuh Khrih cu a ṭhu i vawlei ah ca ṭial ṭhan. A dir i hohmanh an um ti lo i misual nu le amah lawng an um tikah minu hohmanh nih na bia nin ceih lo maw? Bawipa an ka ceih lo ee. Kei zong nih na bia kan ceih ve lai lo. Na bia ceih awk ah ka ra lo. Te kan Pathian na min thangṭha ko seh. Na bia ceih awk ah ka ra lo. Na sualnak ngaihthiam awk ah ka ra. A ti i a hnu ah belte va sual ṭhan ti hlah mu tiah bia a cah ta. Sualnak a ngaihthiam. Sualnak a ngaihthiam. A chim a rat hnawhchan hi a tlinh bak. A tlinh bak. Jakob tikhor ah Samaria minu he an i tong. A tuanbia nan theih ko. Thawngṭha Johan ngan pali Samaria minu he an i tong. Hi lei ah hin cun kir hlah ko u sih tiah a zultu hna nih Jerusalem khua in an ti khah. Voikhat kan kal lio ah hika lam lei kan kal i lung in an in cheh hnik kha. Sayapa, hi lam hin cun kir hlah ko u sih. Jordan tiva khattelei kap hin kir ko hna u sih tiah an ti kha. Asinain Jesuh Khrih nih Samaria ram Saikhar khua ah hlawhhlangmi nu a sual ngaihthiam awk a um ti a theih ko lai. Jerusalem in an i thawh i Samaria ram Saikhar khua an phanh i chun hrawng a si tiah kan Baibal ca chung a um. Mirang Baibal ah khin cun 6 hour tiah aa ṭial. Minung tampi nih aa palh tiah an ti. Aa palh lo. Israel ram nazi le kannih nazi khi aa khat lo cu. Nazi panga le cheu ah dang ti si cu. Nazi paruk cu kannih nazi paruk a si ahcun nazi panga le cheu zu u law chun suimilam 12 le cheu hrawng si ko lai cu. chun hrawng a si tiah Savan Bik nih TEV a lehmi ah khan a leh. Aa palh tiah minung tampi nih an ti. Aa palh lo. One level in Bible cu ṭialmi si caah kan nazi hi aa khat lo cu. Aa palh lo chun hrawng si ko. Nazi 6 kha Israel ram. Cucaah mah khan an phanh ah khan minu va panga na ngei ti tiang in ti kha. Hlawhhlang minu mi zing le zan ti an than lio i mi nih ton an duh lo i an nautat tuk ruang i zingzan ti a than ngam lo i chun king te i ti a than mi nu si cu. Cu lio ah Jesuh Khrih he an i tong ngelcel. Jesuh nih zei ti kha din awk ti ka pe tiah a ti. Nang cu Judah mi na si, kei Samaria ka si, kei cu mithiang lo ka si, nautat mi ka si, ziah ti din awk cun na ka hal le. Minu, ho ka si hi rak ka thei lo cu mu, din awk ti hi na ka pek ko hnga tiah ti kha. Jesuh Khrih nih hin thil pakhat a kan hal tikah a bina ah Bible nih cheuhra cheukhat a kan hal tikah siloah thil pakhat khat a kan hal tikah kan fale Pathian rianṭuan ding te hna a kan hal tikah asilo Pathian rianṭuannak caah Khrihfabu nih hi innpi saknak ding te hna tangka a kan hal tikah a kan hal tikah hin hinak a ṭha deuhmi pek a kan duh ti kha thei zungzal ding si ko. Jesuh Khrih nih Jakob tikhor i ti a hal cu zungzal nunnak ti pek a duh ca si cu. Zungzal nunnak ti pek a duh ca si. Ti an haltu thei lo cu mu na ka pek ko hnga. Zungzal nunnak ti dawh ka kan pek lai cu ti. Cu ka pe tuah ti than har tuk a ti kha. Jesuh Khrih nih thil pakhat khat a kan hal tikah hin siang tein pe ko u. Khrihfabu chung i program le planning an suai tikah hin sifak lak ahcun a kan tuah lai lo. Thil a kan hal tikah hin siang tein pe ko hmanh u. Pathian ram caah, Pathian biakinn caah, Khrihfabu caah program an suaimi i a cucu siseh timi siang tein pe ko u. Jesuh Khrih min in halmi a si i Jesuh Khrih nih din awk ti Jakob tikhor i din awk ti a hal cu zungzal nunnak ti pek a duh caah si cu. Jesuh Khrih nih thluachuah pek a kan duh caah si tiah ruat zungzal u. Pastor nih Khrihfa upa nih nu upa nih mino upa program an i suai i Khrihfabu ah thil pakhat khat a kan hal tikah e Pathian nih thil ṭha zeidah pek a ka duh tiah ruat. Zungzal nunnak ti dawkaw a pek cu. Ka khan an i tong. An i tong Jesuh Khrih he bia an i ruah i Oh, nangmah hi Messiah pei na si cu tiah a ti. Jesuh Khrih he ni ton zeitluk in dah aa lawmh. Hlawhhlangmi nu he bak ni tong zeitluk in dah aa lawmh. A va kal i an khua ah Messiah an timi kha kan khua Jakob te khor ah ka ton cang. Rak ra cio u, rak ra cio, rak co cio hmanh u ti a nuam tuk, a nuam tuk. Jesuh he bia kan i ruah a nuam tuk cu ka sining vialte a ka theih dih, ka sualnak vialte a ka ngaihthiam dih, ka sining vialte a ka theih dih cikcek i ka thinlung chung lawmhnak in a khat i zungzal nunnak ti pei a ka pek cu ti. An khuami vialte Saikhar khua khua a va auh hna i nunnak ti rak ding cio u tiah Jesuh Khrih kha an sawm i an khua ni hnih a caam ti si kha. Zeitluk in dah a va nuamh lai? An khua zeitluk in dah Jesuh Khrih ni hnih kha lio ni hnih caam cu zeitluk khuaruahhar thil dah va tuah lai hi tuak ko hmanh u. An va nuamh lai ning kha. Jesuh Khrih nih nan sualnak nan bia ceih awkah ka ra lo, ka ra lo. Nan sualnak ngaihthiam awkah ka ra, nanmah kham awkah ka ra tiah a timi a tlinter cang. A tlinter cang. Nihin ah cucu a zummi kan si. A zummi kan si. Cucu nihin ah kan phanh tawk siseh law nai pathum a luan cang. Caan kan van fiar deuh i sinain pei meipung in chuan si ko te. Meipung chuan cu. har lem lo. Electric cuan bantuk a si lem lo i tuan ah nan dih ko lai tiang kha si. Tampi ka lawm. Pathian nih nan zapi thluachuah in pe ko hna seh. Thaizing kan i tong ṭhan te hna lai. Ka lawm tuk. Kan zapi lunglawmhnak ah kut beng ta hna usih. A si ahcun nikhatnak kan cawnnak a dih cang i thawngthanhnak le sawmnak te kan van ngei ta lai. Thawngthanhnak pakhatnak cu thaizing zong hi bantuk tein hin nazi pakua le cheu ah cawnnak thok ṭhan ding a si cang a si ko caah khan pakua hrawng ahcun phak khawh rak i zuam cio hna usih ti kha sawmnak he thawngthanhnak he peh kan duh. Sawmnak pakhatnak cu tuni a ra kho lomi, aa manh do lomi kan innpa, kan chungkhat, kan fale, kan naule pawl hna kha an hnihnak thaizing cawnnak a tang rihmi nikhat te tal ah hin hi bantuk a ṭha tukmi thawngṭha theihnak ding caah hin sawm khawh i zuam cio hna usih. Nihin ni tuni a kai khomi hin minung 230 le 40 karlak kan si. Thaizing ahcun biakinn hmanh hi khat kho usih. Kan fale, kan mino hna zong Pathian biatak theihnak ding caah sawm cio hna usih law ratpi cio hna usih. Cu lawng hmanh si loin zan ah biakinn a phan kho lomi hna caah online te zong in atu hi kan thlah. Kanmah Facebook page ah siseh, YouTube page ah siseh, cu pahnih te ahcun zoh khawh a si ko cang caah khan biakinn a ra kho lomi, a dam deuh lomi maw, a tha der deuhmi hna nih khan form tein hi thawngṭha hi ngaih khawh a si, i tel khawh ve a si. Cu lengah inn rian pingpa taktak a ngei lomi nih khan cun rat khawh i riam cio hna usih law kan innpa kan dawtnak te kha langter in sawm khawh i zuam cio hna usih ti kha sawmnak le thawngthanhnak kan in duhmi hna cu a si i lunglawm tein thlacamnak in a bawmmi nan um lo caah kan i lawm tuk. Thaizing zong chuncaw thaw tein kan ei ṭi ṭhan hna lai. Sihmanhsehlaw thaizing tu cu ei pah biaruah lem loin khan kan ei dih le cangka tein rat khawh colh i thawngṭha tu kha sau deuh ngaih khawh i zuam hna usih. Tuni khan nazi pakhat caan kan i pe voi hnih kan ei i kan bia thaw deuh tawn rua kan einak ah kan meh ma thaw dik kan paw ma ṭam dik caan sau deuh kan hmanmi kha thaizing tu ahcun caan tawi deuh te hman khawh i zuam hna usih law cawnnak tu nikhat te lawng kan ngeihmi chungah hin teima deuh in caan pe cio hna usih ti kha a donghnak bik ah sawm kan in duhmi hna cu a si. A donghnak bik ah Reverend Winsan Dak nih thla a kan campiak lai i thaizing tu ah lunglawm tein i tong ṭhan te hna lai ti kha a donghnak bik i van chim ka duhmi cu a si. Thla kan cam hna lai. A kan daw biktu kan Pathian na cungah kan i lawm tuk. Zeicahtiah zingka caan in na bia cawnnak nangmah nih lam na kan hruai i chun nitlak te cawng kho ngai kho in kan nunnak lam na hruai caan ṭha na kan pek. Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian, kan theih kan ngaihmi hi na fale caah kan taksa zongah caah hin kan nunnak ca zongah fim a kan chim lam a kan hruaitu le nangmah he kan i pehtlaihnak a fehtertu a si nakhnga thlua kan chuahpiak law vulei ṭha thlaici ṭha bantukin nangmah nih na tlakter i na kheuhter i theipar a par tiang Bawipa thlua na chuah nakhnga zong zaangfah kan in hal. Bawipa kan Pathian a kan cawnpiaktu Reverend.